Хьо кхера ма кхера, ва майра ва дог. Хьо духа ма духа, ва кура ва дог. ХӀанз цо да дош даьнна, ер вайцига хьавена хьаьша ва, массанена дӀавоза волаш, доктор экономических наук, исследователь Центра исследований и экспертизы в предпринимательстве университета Лорен, Франция, исполняющий обязанности председателя Президиума Всемирного конгресса ингушского народа ва ер. Боков Иса Магомед-Гиреевич. Как? Фамилия? Боков Иса Магомед-Гиреевич. Ер Франце вахаш ва, дукха вовзаш ва, дукха ший дий хьона, шийх пайда баьнна саг ва дий хьона. ХӀанз эггара тӀа цӀавоагӀаш, ший хьаала тарлу из дий хьона, дӀа ший цӀен книжкаш хӀамаш хьахаделахьара дий хьона, на всякий случай. Коротко дий хьона. Вай кӀалташан, вай вӀашагӀкхийтар Дала беркат долда. Йоккха диаспора я за рубежом. Порядка 25-30 тысяч. Уж мича бах? Тысяч. 25-30 тысяч. Точный цифра яц, хӀана аьлча, хьамалгин саг русский аьнна ма язду, но паспорт мича ваьв ховш хилча, цу тӀа мы можем определить, из мича. А эггара хьалха вай дукха нах ма бахабий, 92-м году Пригородный районера нах ма бахабий вай дукха. ТӀаккха цул тӀехьагӀа тӀом болаланге нохчашка цигара бахаб, и 2000-м бахаб дукха. ТӀаккха царех хьахинна бераш ма дий, уж бераш дий хьона уже саг йоалаяьй, царех хьахинна вокх бераш да. Поэтому поколение в поколение. Точную цифру мы не можем сказать, потому что такого учёта нет. Но у нас в основном живут Австрия, Франция, Германия, Бельгия, Голландия, скандинавские страны, Швеция, Финляндия и Норвегия. Уж я вай самые такие крупные диаспоры. ТӀаккха вайна дезар фуд, хӀанз вай бераш, когда они растут, когда они боккха хулаш, они в ингушской среде. ТӀаккха да-нанас даже ом ца бой, но берашца, когда дети все вместе, они на ингушском языке разговаривают. ТӀаккха они видят, как, когда они присутствуют на различных мероприятиях, тӀаккха, да, саг йоагӀача хана, саг йодача хана, цига дий хьона, га ма гой царна вайнаьха гӀулакх мишта да, вай Ӏадаташ мишта да. Цига бахараш из гуц. ХӀана аьлча, если мы возьмём Германию, цига дий хьона, по всей Германии иштта распространение даьд, а вот конкретно иштта юрт мо баха болаш гӀалгӀай бац. Франце ба, на юге Франции, Ницца яхаш городе, цига ба около 300 человек. ТӀаккха дий хьона Страсбурге цига бах, и Парижский регионе цига бах. Бельге бах тоже компактно Гент, Антверпен, иштта йоккха моттигаш я шоай вӀашагӀкхеташ. ТӀаккха оаха фу лаьрхӀар, оаха ещё в 2015 году Евкуров хиннаяр из, прямой эфираш яр цу хана. Оаха цу хана хьакхайкадир цигара. Е вайнаьха мотт бусташ латт. Цига баь нах, цига баь бераш, Ӏоматаргдац гӀалгӀай мотт. ХӀана аьлча, с третьего, кхо шу даьлча, они идут в садик. Цигара дий хьона французский мотт дӀаболалу, цӀагӀара цар Ӏомабаьр дий хьона дӀаболалу. Цудухьа из хӀама долан даь, оаха дехар дар. ХӀана аьлча, Асхьабас дӀа ма аьларий, анализ. Аз дий хьона единственное, де дезар фуд с нашей стороны, хӀанз гӀазкхий Ӏаьдал ма дий, министерстваш, парламент, цудухьа гӀазкхий Ӏаьдала дувц аз ер. Первое предложение было такое. Детей надо привозить сюда, в республику, и гаргара наха юкъе, чтоб цар гӀалгӀай мотт Ӏомабе болаш. Из долалургдац, хӀана аьлча, берригаш бац, цӀабахка йиш йолаш бац. ХӀанз политик вар цига хьалвахар, Россе ачавала йиш йолаш вац. Цудухьа из хӀама чакхдаргдац. ШоллагӀдар, оаха яхар, учебные пособия специально адаптированные для людей, которые живут за пределами России. Уж учебные пособия чӀоагӀа езаш я, хӀана аьлча, из книжка, учебник дий хьона, цига оаха хьалдийча, из пен дац, потому что мы можем организовать воскресные школы. ХӀанз пӀавраш мишта Ӏомаду тӀаккха, кӀирнина е суббота дий хьона, хьалхе, иштта Ӏомаду из цига. ТӀаккха дий хьона, иштта гӀалгӀай мотт Ӏомабергба оаха. ХӀанз массане хет, хӀанз Турке мехка вай баха нах, хьалхара баха нах, мотт бица безаш ба, вай Ӏадаташ, ну, цхьаболчар леладаь дац, хӀана аьлча туркаша дий хьона низ баьб. ХӀанз Франце, со се Ӏаьдала болх ма хиннабий цига. Франце преподаватель, ну, ишколера болхлоша, цар оал: «Свой родной язык не забывайте, вы должны его знать. Чем больше вы знаете языков, это ваше богатство». Поэтому хӀанз даже есть специальные нах, дӀатетт, мол, Ӏомабе беза мотт яхаш, е французский, хӀанз преподаватель дий ишколера. Значит, политика Франции нацелена на то, чтобы язык свой родной вы не забывали. А то же самое Бельги да, Голланди да, Германи да, массанахьа да. Шоай мотт бий, бица ма балийта, йоах цар. ШоллагӀдар, оаха яхар фуд? ШоллагӀдар оаха яхар фуд? Оаха собранеш яьй молодёжаца. Мишта хургдар, чтобы оаш дикагӀа мотт бувцаргболаш. Цар аьлар, тхо английский, немецкий фильмаш кхеш, цигара хӀамаш Ӏомаду оаха. Дика дар, если были бы мультфильмы. Даже тхо доккха дале, дий хьона, тхо хьеш. Мы по этому вопросу мы обращались сюда, в республику, цу хана, ну, Евкуров хайпас, 15-16 год. Цу хана, дий хьона, кегий нах хьавӀашагӀкхийтта, уж мультфильмаш дӀадоладар цигара, Кабардино-Балкарии, Карачаево-Черкесии режиссёр хьавоалаваь, цар болх бир, пять-шесть мультфильмов арадаьлар. Из мультфильмаш оаха цига хьалдихьар тхо долча. Цунах, дий хьона, пайда балар, ну, боккха пайда баьннабац, но хӀаьта пайда баьннабац, потому что цхьавар саг эхь-хеташ хул гӀалгӀа аьлча, ну, нийса. А мультфильм бераш ма оалий из. ТӀаккха они улавливают, мишта хила деза. ТӀаккха оаха яхар фуд, передача «Зокк» я вай. Из передачага дукха хьеж цига нах. ТӀаккха, дий хьона, оаха Министерство культурага дехар даьд, каьхат яздаьд. Из передача «Зокк» возобновить опять, чтобы мы могли просвещать и уже и студентов, и тех, кто, ну, вообще мотт ца бувцар. И последнее, оаха яхар фуд, хӀанз цхьанне ма аьлар, телевидение, НТК, Магасский. Цар цхьа передача йолаяьй, цар вай Ӏадаташ дувцаш, тӀаккха последний передача хьежав со, цар вай хӀанз устола тӀа гӀулакх мишта хул, мича отта еза, хӀанз бер устагӀа корта или мишта хила деза, цар дика передача яр, из мо хӀамаш, хӀанз цига, дий хьона, каьхат язде безам болаш да тхо. Цига чу цар из мо хӀамаш, цар из дӀадоладича, мы могли бы то же самое из хӀама использовать у себя там. ТӀаккха хӀанз аз ма аьлла, тхо дерригаш, дий хьона, дахье ма дахий, хӀанз укхаза мо иштта юрташ дахац тхо. Ну, хӀанз оаха дӀайолаяьй система управления. ХӀанз, например, Ницце, город Ницца, там 300 тысяч, 320 тысяч населения, цига доккха город я из. Цига чу, аз ма аьлла, 290-300 семей ва. Цига чу оаха аьлча, дий хьона, ну, разный тайпаш ма дий цига бахараш. Уж нах хьагулбаь, ну, маӀа хьагулбаь, тхьамада харжав. ХӀанз вай юрташ да-кх из иштта. ТӀаккха, дий хьона, туркх харжав. Тхьамада Мухьмад ва Дзагиев, да, Инаркъера. Туркх ва Мухьмад Султыгов, укх Янгарера ва из. Цар, дий хьона, мала хӀама иххача, да, дов хилча, да, разные национальносташ ма йий цига. Дов хӀама хилча, дий хьона, уж юкъе болх дӀанийсду. Из управляемость я вай дика. ХӀанз вай хьалхара хӀама дий, вот, яхаш типа, тхьамада хилча, туркх хилча. ТӀаккха, дий хьона, ассоциаци я цига. ХӀанз дукха йоацаш, Барахоев Бахьаудин харжав цига. Цо, дий хьона, сразу же, в первую очередь, фу даьд, уж кхалнах хьагулбаь, шоай бераш, дий хьона, воскресный школа хьайийллай вай, гӀалгӀай мотт Ӏомабе беза вай. ХӀанз тахан укхаза ма вий со, из хӀанз замес книжкаш, хӀамаш, дий хьона, кечаш доахк тхо цига, уж хьалдахьийта. ТӀаккха шоллагӀдар, ну, хӀанз вай мероприятеш ма йой оаха цига, презентация Ингушетия, Ӏаьдала хьалхашка. ТӀаккха вай хьалхавала, хьалхавала кегий нахи мехкарий хилац. Цу харц хӀама оал, да, аз да оал, тӀаккха. Оаха лаьрхӀар фуд, хӀанз цигача, Ницце оаха школа танца хьайийлла, специально саг хьакораваьв, ахча хьабаша тӀехьа, алапи мо хӀама теддолаш, чтобы Ӏомадергдолаш. ХӀанз кӀезиг-кӀезига иштта болх ба цига бодаш. ТӀаккха оаха яхар фуд, из болх, дий хьона, вай ца бувце, дий хьона, хӀанз ЮНЕСКО ма хьоаяьй укхаза. В 2009 году лингвисташ, учёнаш, дий хьона, хьавӀашагӀкхийтта, из анализ яьй цар по всему миру. ТӀаккха вай мотт ба, ингушский мотт ба, якутский мотт ба, дагестанский ба, белорусский ба, 19 языков, где указывается, что дети наши разговаривают, но использование в других целях, там, при написании и прочем, они его не используют. И это является угрозой, что в будущем язык может быть, ну, на вымирание. Короче, да, то, что касается хӀанз вай мотт бий, из не только вай воша, кхыча къаман наха, дий хьона, уйла еш ба, что нельзя этого допустить, что надо какие-то меры принимать, и что, ну, ЮНЕСКО ма йий из, надо, дий хьона, цар хьа предложение. ТӀаккха из вайнаьха мотт, гӀалгӀай мотт дукха бийцаб массане. ХӀанз в 18-м году Джабаги Мухьмад, Албогачиев Джамал, Муртаза Куриев, полковник волаш, Сафарбек Мальсагови, вай виъ саг ма хиннавий Франце хьалбаха. Цар 24-м, 30, ну, где-то 10 шера, иштта болх баьб цар, академик хиннав Дюмезель яхаш, Жорж Дюмезель. Цар из мотт цунца, дий хьона, хӀана аьлча, 24-м году аз яхача тайпара, дукха, вай мо, виъ саг ма мича хиннаб ваха, а хӀирий, дагестанцаши, цар сразу же цига хьал ма кхаьчанге общество по изучению осетинского языка и культуры, общество по изучению дагестанского языка создать даьд общество. А вай, дий хьона, виъ саг ма мича хиннав, но хӀаьта цар, дий хьона, из вай мотт, царна цу хана уйла яьй цар, хӀанз хьадоагӀаш поколенеш, царна, дий хьона, Франце баьхкача, Германе баьхкача, цига баьхкача, из гӀалгӀай мотт царна ховргдолаш. Цунца болх баьб цар, из вай мотт, дий хьона, мишта склонени, мишта, деррига, дий хьона, да, из даьд цар. ТӀаккха цу хӀанз кхыча паччахьа ши центр я, цаӀ, дий хьона, Америке я, шоллагӀъяр Франце я. Америке яр, цу Фируза Оздоева яхаш я вай, хиннай вай, цунца болх баьб, цу Мерешков Султан хиннав, хӀанз волаш ма вий Султан, и Мустапа Беков. Цунца, царца болх баьй из Николь, профессор йолаш, цо, дий хьона, арадаьккха яр мо из грамматика, ну, грамматика Ингушетии хьалдаьккха яр мо доккха книжка да, на английском языке. ТӀаккха, дий хьона, вай мотт ховш ба. ТӀаккха Франце Франсуа Герен яхаш, Сорбонна 4. Цо арадаьккхад книжка вай гӀалгӀай мотт дувцаш. Оаха укхазара, вай цигара 12 саг яздаьв, 260 мотт ба, ну, аз къаьлла да, я, со, мы, ну, иштта дерригаш, вай, мишта, как звучит наше слово. Единственное, цига, дий хьона, различие мала я, тукар, кӀод, цхьаболчар кӀод йоах, цхьаболчар. Ну, оаха хьайца Джейрахский район, Сунженский район, Малгобекский район, Назрановский район. И цигара юрташ, по четыре юрта. Уж хӀамаш дӀаяздаь, на магнитофон цига дӀаяьннай оаха. Из цига болх дӀабодаш ба. ХӀана аьлча, новые технологии ма йий хӀанз использовать деш. ТӀаккха цар, дий хьона, вай мотт мишта хила беза, нийса мишта да, из хӀама леладу цар. ТӀаккха укхаза, укх вай республике дукха кегий нах ба, вай истори мишта хила еза, бакъдар хила деза яхаш. ХӀанз цхьаболчар оал, укхазара хӀама да, оаха цига хьалдахьа деза уж, представить. ТӀаккха тхона дезар фуд? Первое, хӀанз полевой материал, хӀанз дӀаваха, Султан Мерешков дукха хӀама ховш ма вий из, цунгара цо хьаяьнна хӀама иштта дӀаязду оаха. ТӀаккха артефакты, хӀанз курхасаш вай да аьнна, кхайкадаьдий вай массахана хьалхара, хьалхара. ТӀаккха царех хинна случай шоана хиннав вай. ТӀаккха курхасаш хӀама корадаьдий, хӀанз восстановить яь. ТӀаккха дий хьона из подтверждающий факт ма йий, а кхоалагӀдар дий хьона, исторические записеш ма йий, Германия, Франция, Англия хинна. Цу тӀа язъяь да. ТӀаккха дий хьона 100% вай хӀама да-кх из, вай культурное наследие я-кх из. ТӀаккха укхаза дукха кегий нах ба, которые занимаются сбором этих книг. ХӀанз тӀехьа со, хӀанз венача хана оаха диъ книжка хьаденад: «Палас», там, потом «Путешествие дипломатов в Грузию», это 16 век. И кхоалагӀдар, и Смит яхаш, и английский книжка. И Мухьаммад Чабакиева язъяь книжка хьаденад. Из книжкаш дий хьона укхаза, ну, хьагулду уж. И вай цель малагӀа я? Вай дӀахьокхаш дола хӀама дий хьона, наха хьахаттача, ер мича яздаьр, книжкашта хьаделча, ер да яздаьр. Конкретно дӀахьокх. Иштта болх ба укхаза бодаш. Из дика хӀама да. ТӀаккха со фу ала волавелча, тхона мероприятеш хул тха. ТӀаккха массане оал барт дийшад аьле. ХӀанз 31 октября, 23 февраля деза трагический денош ма дий уж для нас. Цигача оаха массахана уж леладу. ТӀаккха из доагӀаш да вай дийша нах. ХӀана аьлча хьалха мовлат дийша аьлча, дий хьона, берригаш вӀашагӀкхетар. ХӀанз иштта нах хьабоагӀа, иштта фу ду вай, иштта хӀама мероприяти яр вай, мовлат дийша дар вай, цхьаволчар нийса ах тхо доагӀа хӀанз. ТӀаккха дий хьона, вай хӀама ма дий из, реальность ма йий из. Цу чу оаха яхар фуд, цигача тхона юкъе барт бе гӀерташ ма дий тхо. Даьла ший укхаза, укх республике дий хьона, дийша нах хьавӀашагӀкхийтта. Ер иштта хила дезар, ер иштта хила дезар аьнна. Цар барт бу вай. ТӀаккха цига яху бар из барт. Из чӀоагӀа из хӀама дезаш дар тхо. Цу чу из дехар да са. ТӀаккха цхьаболчар оал, блогераш дукха ма бий, боккхий нахага хӀана ладийгӀад. Из оаха ладийгӀад массахана. ХӀанз малагӀа хӀама хилча, оаха укхаза хӀанз Джабагиев Мухьаммада чурт хувцаш дар в 16-м году. Оаха укхаза телефон теха, Совет тейпов ма ярий цу хана. ТӀаккха дий муфти Ӏийса варий хӀама хой. Цигача оаха телефон дӀатеха, хьал, ер чурт, дий, Ӏаьдало ер хувца бокъо еннай тхона, ер мегаш дий, ер бусалба Ӏаьдала масала. Ахар цига укхазара хабар хьадир тхона, цхьаккха проблема яц, иштта хила деза, шо размер малагӀа я, размер из я цун я. Иштта хӀама леладу оаха. ТӀаккха дий хьона, барт хургболаш, из хӀама цу чу яхар аз оаха. Цигара нах хьежаш ба мишта да укхазара. ТӀаккха дий хьона из дӀанийсделча, из хоза хилча дий хьона, тхона хоза хургдар цунах. ТӀаккха цига даь бераш дий, царна вайнах мотт хац. Цига даь бераш. Цхьаболча. ХӀанз резолюци вай йой, хӀанз, если мы по итогам заседания, хӀанз аз аьнна мероприятеш я, из дехар да, чтобы мы их включили, мультфильмаш, передачи сохка, ну, Ӏаьдало. И пособие. И адаптированное пособие, иштта хӀама. Вот иштта хӀама да. Баркал хилда шун ладувгӀара. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Дала вӀашагӀкхетар беркате долда. Со-м кхы къамаьл яхьа хьавена вацар, тӀаккха хьаравала аьнна, хьаравена мара. Дала Къуръан чу тайп-тайпара, тайпаш къамаш даьд аз шуга йоах. ХӀана вӀаший довзаргдолаш, вӀаший оаш гӀулакх леладергдолаш. Далла лайча-м ше вар цхьан тайпан хила йиш яр, цхьан къаман хила йиш яр, цхьа мотт лелабайта йиш яр. ХӀаьта Даьла хьикмат фуд укх халкъа юкъе. Тайп-тайпара оамалаш еннай, тайп-тайпара метташ деннад, тайп-тайпара гӀулакхаш деннад, тайп-тайпара мохкаш деннад. ТӀаккха хӀара вар цу ший Дала деннача ниӀмата, цун хам беш волаш, цох вӀаший-вӀашаш, Дала хьо лайна волча тахан гӀалгӀа цӀа кхоачаш папуас кхелла хургварий хьо? Цигара хьай Дала гӀалгӀа хьакхеллача, хьай гӀалгӀай оамал лелаеш, гӀалгӀай эздел, гӀулакх леладеш, гӀалгӀай мотт лелабеш дӀаваха декхар ва хьо. Из декхар хилар масал мичара дахьаргда Ӏа? Динагахьа вай мел дола бусалба наьха масал эггара хьалха динагахьа деш деза вай. Дино фу йоах цох. Вайна ма харрагӀа, Даьла Элча, Ӏалайхи ссалату вассалам, ваьча хана да воацаш Ӏоваьв, Ӏарбий Ӏадатагӏа, уж бераш Макка, цу заман чухь Макка, хӀанз тахан йола Макка яц из, вайна хеташ йола Макка. Даггара вале 1000, 2000 саг ваха моттиг мара яц из цу заман чухь. Хайра адам дац цига дахар, хьаухар, дӀаухар, деррига а хьагулдича. ХӀаьта а цар шоай чӀоагӀа уже шо хьархеташ, укхаза наьха оамал дукха я укхаза. Вай къаман оамал кӀезига я укхаза. Ӏо пустыне бахаш болча бедуинашка, Ӏарбашка, царга кхийдайта деза вай вай бераш яхаш, царга доккха ди дӀатийна шоай бераш. Укхаза наьха мотт цар вӀашка айбаьча хьалкхер-кхераш, Ӏо дӀа а бале кхыча бедуинашка, закрытое общество оал цунах гӀазкхий меттала аьлча. Хайра связь йоацаш нахаца, кхыча къаман нахаца связь йоацаш, шоай оамал, шоай гӀулакх леладеш хьабоагӀаш. Цига дӀатийнад вай Даьла Элча, Ӏалайхи ссалам, дӀа а ваьнна, Хьулаймат дӀа а вихьа, иштта биъ шера цо кхеваь, цо наха хьекхав. ТӀаккха цудухьа сай доагӀаш даькъа яхаш, укх дунен чухь хӀара къам цхьацца хӀаманца белгалдаьнна да. Дала цхьацца оагӀув еннай къаман, цхьа оамал еннай царна, цхьа гӀулакх денна, цхьа низ беннаб царна, цхьа теркам беннаб царна наха юкъе, халкъа юкъе. Сона хьаховча, ер гӀалгӀай къам укх дунен чухь белгалдаьнна латташ цхьа хӀама да эздели гӀулакхи. Из эздел, гӀулакх цу меттаца хоттаденна да. Нагахьа санна вай гӀалгӀай хилар дезе, вайна юкъе тахан латта эздел, гӀулакх вайна дезаш дале, мотт лорабе беза, лорабайта беза. ВӀаштӀехьа ма доалла. Мегаргда, мегаргда, мегаргдоацаш хӀама дац. Дахаргда, дахаргда, адам дахаргда. Но хувцалуш долга ховш хила деза. ШоллагӀа барт хилара. Бусалба наьха декхар да барт хилар. Хилац баб боацаш ба из. Цига денз Ӏа барт беш хилча, Ӏа сен тӀехьа барт бу ха деза хьона. «وتعاونوا على البر والتقوى», йоах Дала Къуръан чу. «ولا تعاونوا على الإثم والعدوان». Дикача хӀаман тӀехьеи, дика хӀама хьадараи, вӀаши гӀулакх дара барт белаш йоах, вӀаши гӀо делаш. Во хӀама хьадараи, Ӏаса долча оагӀорахьа вӀаши гӀо ма делаш. Барт хила беза аьнна, харцача хӀаман тӀехьа барт бе йиш мичай хьа, вай барт хила деза аьнна. ТӀаккха укх халкъа хьадаргдолаш дола зулам Ӏа теркалдича, цох хьадоала последствий Ӏа теркалдича, воча хӀаман тӀехьа барт хургболаш, барт буц иштта, барт нийса хӀаман тӀехьа бе беза. ТӀаккха тахан барт хилийтар духьа харц вола саг мегаргда хьавале, барт хургболаш хьалма ваьккха, хьахоаве, юхаве вац гӀалгӀаша. ГӀалгӀаша дов дитад, пхьа битад, цӀийнаш дитад, маца битаб, саго ший бехк дӀатӀаийцача. Со бехке вац, аз даь дац яхаш саг цади, гӀалгӀаша иштта леладаь дац гӀулакх. Мел боккха мара хьа бехк ца хиларах, из бехк хьатӀаийца, Ӏа бехказло йоацаш гӀалгӀачо къоабал яьй бехказло. Из цо бехказло йоалаяьй аьнна, цун мискъал зарратал цун хӀама Ӏодежад аьнна хийта дац гӀалгӀаша. ХӀана аьлча ший бехк дӀатӀаийца, гӀалгӀа хӀара къонах санна оал гӀалгӀаша. Из ӀотаӀав аьнна дац, е ӀотаӀаваь вац. Цун сий лакхдаьнна дийца дешта оал даьнна. А тахан ваха ваккха везий харц мо саг, ваккха везац. Ала дезар да аьнна, вута веза, хьатӀавоагӀий, воагӀа, ца воагӀий. Къамо ший де дезар хьаде деза. Тайпаша шоай де дезар хьаде деза, хьалхабаьнначар шоай де дезар хьаде деза. Нагахьа санна цу зӀамагӀа болчарна тӀехьа боккхагӀа бараш баха безаш баларе, дийшараш ца дийшачарна тӀехьа баха безаш баларе, ховраш ца ховчарна тӀехьа баха безаш баларе, дуне хӀалакхилла хургдар. Ховраш, боккхагӀа бараш, дийшараш шоай баха безача наьха дӀабаха беза. ВоагӀар тӀехьа воагӀаргва, ца воагӀачун ший никъ ба. Фу дергда Ӏа цунна? Лоацца ха йоаеш, цхьа масал доаладергда аз. Даьла Элча, Ӏалайхи ссалату вассалам, Ухьуде гӀазот де дихант из. Вайна хазад из къиссат. Ухьуд да бусалба дина чу доккхагӀа дола гӀазот да из, Даьла Элча юкъе волча, Ӏалайхи ссалату вассалам. Цу дийнахьа Элча даь-воша Хьамзат вувзаш, базагӀа бола асхьабаш боабеш, 60 асхьаб вувзаш. Бусалба наха дукха хӀама белгалдаьнна моттиг я из. Уж кераста нах хьатӀабоагӀача хана Элчано нах вӀашагӀтеха, вӀаший дагавалар даьд, Ӏалайхи ссалату вассалам, асхьабашца цхьана. Фу ду вай, мала ду вай? БоккхагӀчар укхаза Мадинате сабар даь хьачубайта, ер моттиг вайна йовзаш я, укхаза дов даь, эшабергба вай, аьннад. ЗӀамагӀчар а аьннад, вай духьал хьалъадаьнна тӀом де деза, вай низ болаш да, вай доккха хӀама да. Вай арадаьнна тӀом бе беза царна духьал, аьнна, хьалдухьал даха. ЗӀамагӀа болчар дош котдаьннад цу дийнахьа. Из котдаьнначул тӀехьагӀа цу мажлисе Элча дӀачуваха, гӀазот барзкъа тӀадийхад, Ӏалайхи ссалату вассалам. ГӀазот барзкъа тӀадийха Элча хьаараваьлча, из дӀачувахача юкъа, дӀа-хьа дийцача къамаьла кагийча наха шоаш даьр харцахьа долга кхетадаьд. Хьашт доацар дар вай, даьр боккхагӀчар юхь йинцар вай, сел чӀоагӀа нас тӀа яхьа дар вай цу деша, аьнна, юхабаьннаб кагий нах. Элча хьаараваьлча: «Я РасулаллахӀ, иштта оаха аьнна дош, сел чӀоагӀа аьлар оаха, укх боккхагӀчар яхарца фу дар хьогӀ вай?» Элчано аьннад, Ӏалайхи ссалам: «Даьла Элчан гӀазот барзкъа тӀадийхача тӀа Ӏодаккха товш дац, хӀанз гӀазот даха деза вай». Ер аз тӀадувхале ала дезар оаш, оаш гӀаларе. Из дош хьаийца арабаьннаб уж. Цу дийнахьа хоза наьха санна зехар бусалба нах. БоккхагӀчар дош массахана лерхӀаме хиннад гӀалгӀай къаман юкъе. Из дош дайде гӀерташ боккхий нах Ӏовдал ба е, цар кхетаду цу, Даьла возалло кхетаду-кх. Ӏа дийшад из, цар диад из. Цар Ӏайшад из. Ӏа алапашца Ӏа дийшад из, е хьона хьахазад из. ТӀаккха из хӀама дайде гӀертар, из иштта да ала гӀертар, харцахьа да из. Тахан вай даьша Ӏооттаяь система, укх мехка латта система. АрагӀа вола дагайоаха Ӏооттаяь яц, динца тоам болаш, гӀалгӀай эзделца гӀулакх йолаш, дин долаш хьаоттаяь система. Из вай йохай, укхогӀа гӀаш яха вир нахчий. Из ховш хила веза. Къамаьл дӀахьодара къинтӀера долда, Дала вӀашагӀкхетар беркате долда. Ассаламу Ӏалайкум. Хаттар хӀама дий, Мухьаммад-Бекир? Дош дийна, Матиев Илеза доверие. ГӀалгӀай меттала къахьега воаллаш саг ва. Моаршал да шуга. Бакъдар аьлча, со йист ца хилча, аз къамаьл ца дича, дукха дийцад оаха тахан. Массане хӀама мел дийцар, лерхӀам болаш, вай теркам бе безаш, денз дӀадоацаш, тахан вай къаман юкъе эшаш, дӀаоттаде дезаш хӀама да. Оаха сай къамаьл са дӀадоладе безам бар айса яздаьча сай мугӀарашца. Мотт беце къам дац, къам деце мохк бац. Мохк беце къам сенна эш, къам деце мотт фу де эш. Е мохк Ӏалашбе гӀерташ, укх къаман цхьа йоакхо е гӀерташ, укхох цхьа хӀама хулдалар яхаш къахьегаш да вай. Из вож шаккха дайна да, нагахьа санна мотт дӀабоале. Цудухьа массавар орцагӀа а ваьнна, дӀаотта веза мотт леббоацаш, мотт дӀабаргбоацаш. Меттаца къахьегаш бола нах цӀена гӀалгӀай мотт ховш хила беза. Хьехархой уж бале, Ӏилманхой уж бале, тархьархой уж бале, хоам боаржабархой уж бале, моллагӀа вале, цу гӀалгӀай меттаца болх бергба аз аьнна дӀаэтта саг юрта гӀалгӀай мотт бувцача дезале хьал а кхийна, цӀена гӀалгӀай мотт ховш вола саг веце, цо леладечох цхьаккха дош хургдац, цо хьабаьчох пайда хургбац. Цудухьа фуннагӀа де Ӏаьдал орцагӀ даьнна, юкъара болх лелабеш бола нах орцагӀ баьнна, бусалба дешар дийша бола нах орцагӀ баьнна, вай мотт ховш бола нах бий, царга дӀадала деза метта хьал. Тхьовра вай даьша оалаш дар: мотт яхаза, ший доацаш дола гӀулакх леладеш вола саг шийна кхоачар леладе ма вахалва аьнна. Шоана хеза хургда из кица. ТӀаккха шийна тӀадоацар леладеш вола саг юкъера дӀаваьккхача бакъахьа ва, цо кегаргдоацаш хӀама. Ер хаттар сона, бакъдар аьлча, чӀоагӀа цхьа дега хало да сона ер, цудухьа кӀезига чӀоагӀа де тарлу аз къамаьл, сона бехк ца болаш хургда шо. Вайна нагахьа санна гӀалгӀай мотт вай тахан бисар, бахар дезаш вай дале, вайна дукха вай бераш Ӏотхайша дагӀаш йола телевизораш яле, компьютераш яле, приложенеш яле, уж е бера кинош е хила деза гӀалгӀай меттала. Цар хьа мел йийлача хана телефон, гаджет, цу тӀа царна гӀалгӀай мотт хургболаш хьалуш. Нагахьа санна из гӀалгӀай мотт ца хуле, вай бераш из мотт Ӏомабергбац. Цул совгӀа, радиои телевиденеи хила еза гӀалгӀай мотт мара хьа ца лебеш. ГӀалгӀай мотт мара эрсий мотт бувцаргбоацаш радиои телевиденеи хила еза, мичча тайпара хьаннахча доккхий из гӀулакх вӀаштӀехьадаьккхар. Тхьовра радио Ангушт яхаш яр, аз айса из радио Ангушт хьайича хой, хьавӀашагӀъеллача хой, из юха дӀакъовлалца болх баьб цу чу. Цу хана дуккха гӀалгӀай меттаца къа а хьийгад цу чу радио Ангушт болх беш. ТӀаккха из мо йолча радио вай хьайой нагахьа санна, дӀахо дола хӀамаш дита-дита. Тахан телевидени я, вай мехка цаӀ-шиъ телевидени я, шиъ-кхоъ радио я. Бакъда юкъ-юкъе. Масала, тахан 10 сахьат даьлча цхьа передача хул гӀалгӀай меттала. Кхоана из мо йола передача 10 сахьат даьлча хургья мотташ хьо Ӏо ма хайнге, дӀа сайран 4 даьлча хул из. Е бийсан хул. Цхьа ший ха белгалъяьккха, цхьа моттиг йолаш хӀама хилча, тӀаккха цхьа гӀулакх хила мегаргда цох. ТӀаккха цул совгӀа вай ча яхаш, кӀезига тхьовра Якъупа дийцад уж, уж мо дола дешаш теркалдича, оаш бакъахьа хеташ, белгалдоахаргдар аз, ча яхаш чаккхе я вай. Из ча яха чаккхе дукхача наха, тахан укхаза къамаьл деча наха юкъе а тӀехьа, цхьан Якъупага да мел иккхачар из ча яха чаккхе нийслеле тигац. Мала я из, масала, сога йоах, мичахьара ва хьо? СурхотӀара ва со, йоах аз. ТӀаккха малагӀча маьждиге ух хьо, ала сога наха. МалагӀа маьждиге ух хьо? МалагӀа школе ух хьо, йоах. МалагӀча школе ух хьо, ала деза. СурхотӀара школе ух со, йоах. Дац, СурхотӀарча школе ух со. Какая школа яхаргда, малагӀа школа. МалагӀча школе Ӏа аьлча, в какой школе яхаргда. Цудухьа из ча яха чаккхе лорае езар чӀоагӀа. Цул совгӀа таьрахь дош тахан денна дӀадаьннад. Шох хӀанз наггахьа вар мара хургвац гӀалгӀай меттала шоай телефона номер хьаала аьлча, хьаала ховш. Наггахьа вар мара. ТӀаккха из таьрахь дош денна хилар белгало я. Цул совгӀа вай дина терминаш, бусалба дин дий, бусалба динца гӀалгӀай йолаш йола терминаш дӀа а яьха, таханнеи селханнеи дагадеха дац уж, укх бӀаьшера, укх шин бӀаьшера Ӏарбий терминаш, тюркий терминаш хьаюкъе йоалаяь гӀалгӀай терминаш дӀаяьхай. Фу де йоахаш я уж? ГӀалгӀай меттаца йолаш йола гӀалгӀай терминаш хьаюкъе йоалае езар бусалба динца хьехам беш болча наха. МоллагӀари. Цул совгӀа сомаши, баьцовгӀаши, баьцадаараши, цар цӀераш йовзаш атта саг вац. БоккхагӀчарна юкъе ба уж нах. Гаьний цӀераш ховш саг вац. Тхьовра укхаза цхьанне йистхулаш аьлар, миӀинг йовзац сага аьнна. МиӀинг яц из га. МиӀинг я из, миӀинг. Къамаьл доакъош, масса къамаьл дакъа да гӀалгӀай метта ховш атта саг вац. Масса дожар да гӀалгӀай метта ховш атта саг вац. ГӀалгӀай метта дожараш нийса легаде ховш кӀезига ба вайна юкъе. Вои, мои яхаш дола дешаш, тхьовра Якъупа аьлар, дошалкхаза хьадер аьнна вай Сибре цӀадаьхкача хана. Уж кегадаьд цхьан уйлангахьа леладеш ба дукхагӀа мел бараш. Наггахьа саг мара вац мои, вои оалаш. Мишта? ХӀанз аз дукха ха йоаццаш цхьа къамаьл даьд, мо яхар такой же, во яхар плохой яхар да, ма кегаде уж дешаш, мо ше долча мо да, во ше долча во да. НиӀи арадаьннача дошлорга тӀа а латт, мо, во, шиъ оттадаьд цар. Иштта мегаш да аьнна, из цхьа дош да, цхьа маӀан да аьнна, дац цхьа маӀан. ТӀаккха сога йоах цхьан сага самар дийнахьа. Фу де дувц Ӏа из, йоах, из мои, вои? Мо яхаш, са дас мо яхад, йоах, са нанас мо яхад, йоах, са даь-вошас мо, йоах. ТӀаккха халахь, йоах, аз хьай даьнеи наннеи, хьай даь-вешийи мотт ца хург. ТӀаккха цига кӀезига раьза воацаш моттиг яр цун, ну, яле а, еце а тахан вай из мотт нийсдар, ховшдар, дӀааьлар из, дӀаэца деза. Тахан хӀанз Руслани, ну, ер Бадруддини, Якъупи кхо саг ва укх чу метта бокъонаш йовза йолаш, сона бовзачарех яхаш. Метто фу ях ховш, юрт хьалакхийна гӀалгӀай мотт бувцача наха юкъе. Цул тӀехьагӀа цу метта бокъонаш хьаӀомаяь, уж Ӏоязъеш, уж йоаржаш къахьийга. Цу мо болча наьха де Дала деза метта гӀулакх. МоллагӀа да эрсий мотт мара ховш воацаш, е истори ховш волаш вола саг, е бусалба дин леладеш вола саг, из метта юкъе чу а ваьнна, из мотт боаржабе отте, цо хьабаьчох кегар хургба. Мотт, цӀена мотт ховш волча сага бита беза. Цох хьаве веза Ӏилманхо, цох хьаве веза хьехархо. Мичав мишта ва яхаш дешаш да вай. Хьажал. Ер пайдана мишта да оал дукхача наха. Тха дас йоах, ший дас оалар йоах, СибрегӀа Ӏодахале, ГӀалгӀай мехка ши саг вар, мишта ва аьнна харцахьа оалаш. Ер пайдана мичав, ер пайдана мичад, ер пайдана мичай ала дезача метте, ер пайдана миштий, ер пайдана мичад ца оалаш, мишта да, ер пайдана мишта ба яха гулбеннаб нах. Из Ӏобелгалдаьккхача, тахан цу хана шиъ мара вацар харцахьа оалаш. Тахан шиъ мара вац нийса оалаш. Мотт хувцалу йоах, мотт хувцалу керда дешаш хьаюкъе дахкарца. Мотт хувцалац кегабарца. Кегабарца хувцаш яц мотт. Га, гаьна яхаш дешаш да. Га я дерево. ДукхагӀа мел болча наха гаьна оал, Ӏажий гаьна, кхорий гаьна. Тха кӀаьнк школе деша вагӀар, кхоалагӀча классе. Деша вагӀача хана, дӀахьажал, аьннад хьехархочо, дӀа а яхача, дӀа ара ягӀа га. Цу тха кӀаьнкаца деша вагӀа зӀамсаг латт укх чу. ДӀахьажал, аьннад, дӀа ара ягӀий гаьна? ТӀаккха кӀаьнкас аьннад, хьалха кулг хьалъайдаь: гаьна яц из, аьннад, га я из, аьннад. ЭгӀазъяхаяр хьехархо. Хьехархо хьо хилар пайдана дац хьона, из дӀахьеха хьона ховш ца хилча, Ӏайха фу дувц хьона ховш ца хилча. Мухареи, урхеи, босеи яха дешаш вӀалла леладац вай. Хьо цига подъёма хьалтӀаваьлча, да хьона из. Хьо спуска ӀокӀалваьлча, да хьона из. Мухаренах ӀокӀалвала, урхенах хьалтӀавала. ТӀаккха ЮНЕСКО организаци, цо вай мотт довш дӀадоалаш латтача метташта юкъе бихьар. ЮНЕСКОс белгалдаьккха ийс лагӀа да. ПхелагӀча лагӀа тӀа оттабаьб таханарча дийнахьа вай мотт. ДӀабоалаш латт аьнна, юкъе латт из. Бакъда цул совгӀа, из ЮНЕСКОс аларал совгӀа, Ханкукский университет яхаш я, корейский тохкама университет я из. Сона дайна дац аз интернета чу лахача официальни страница тӀа ӀотӀаваьнна. Бакъда интернет чу наха дувцаш доладаьд: «Ханкукский университет признал ингушский язык мёртвым», аьнна. Из цар аьннад аьнна, царех вӀалла бехк боаккхаргьяц. ХӀана, Ӏа дӀабувцар аьнна пайда бац из мотт, Ӏа из нийса дӀалебеш ца хилча. Школе эрсий, ингалсий меттала мо дукхагӀа дешийта деза вай гӀалгӀай меттала вай берашта. Хьажал, английский мотт вай хьехаш хилча, фу ду вай? Цхьацца йолча школашка бераш дукха дале цу классе, шин даькъа декъа-декъа, ши тоаба яйта царех. Хьех царна къаьстта дикагӀа Ӏомабергболаш. Тахан вай хьал дӀатӀаэттад ингушский язык как иностранный язык аьнна хьеха безаш. ХӀана, школе хьадоагӀача хана гӀалгӀай мотт ховш хьадагӀац бер. ГӀалгӀай мотт ховш доацаш долча бера мишта Ӏомабергба, гӀалгӀай мотт ховш болча наха Ӏоязъяьча программа тӀа гӀолла из мотт. Цудухьа из английский мотт Ӏомабеш мо хила еза гӀалгӀай мотт Ӏомабеш йола программа берашта тахан. Школе гӀалгӀай метта урокаш ди юкъе хила езар. КӀира цаӀ, шиъ сахьат хиннад аьнна доалаш дац. Ди юкъе ца хуле, вай леладечох, вай тахан укхаза вӀашагӀдетталургда, вай хьаухаргда, аз иштта аларах бехк ма баккхалаш цох. Вай дувцаргда, бакъда вай леладечох дош хургдац, вай леладер дайна дӀадаргда, нагахьа санна вай цу хӀаман йоакхо ца йой, вай цу хӀаман уйла ца йой, сомал ца йой, вай дӀагӀертта къа ца хьеге. Къахьега дезараш малаш? Даь-нана ба. Къахьега дезараш малаш? Даь-даи даь-нана ба. Ноахалашта юкъера бувзам дӀабаьннаб тахан. Связь поколений оал цох эрсий меттала аьлча. ХӀанз шуга хет аз. Шоай виӀий, йиӀий берашта малагӀа ва шо боккхийча нахах, тхьовра сона са даь-дас, са даь-нанас, са даь-йишас, даь-вошас сона дувцаш хинна фаьлгаш дувцаш шоай берашта саг вий шоана юкъе? Цхьаккха вац. ТӀаккха малагӀа мотт, малагӀа йоакхо, малагӀа мотт лорабар да вай дувцар? МалагӀа къам Ӏалашде гӀерт вай? Хала дале а, сох бехк ца боаккхаш аз иштта яхаш. Дӏабувца шоай берашца из мотт. Нагахьа санна из мотт бисар шоашта дезе, гӏалгӏай меттала уйла е из бер Ӏомалургдолаш фаьлгаш дувца царна, ховлий довзалаш дувца, дерригача къаманга яхаш да аз из, кицаш дувца. Ховлий довзалаш хац берашта, кицаш довзац, фаьлгаш довзац, гӀалгӀай къаман турпалаш бовзац, гӀалгӀай къаман яхь йола, сий дола къонгаш бовзац. Таханарча берашта йоах аз. Сона са ханара болча кагийча наха, са хана долча ноахала, боккхийча наха хоза а хеташ, гӀадда а баха, раьза а болаш, уж фаьлгаш дувцар, уж цӀераш яха хӀамаш дувцар, цудухьа са хана болча наха цхьа бахьан лорабаьб из мо. ДӀахо Ӏа зӀамагӀа бараш бий, тахан мо вай хьал дӀадоде, ши ноахал кхы хьаэттаре вай мотт дӀабаьннаргба шоана. Вай дувцаргда-м да, доккхий дош лоргаш яздаьд вай, алала аьле йоах, институт яьй вай, доккха хӀамаш даьд вай яхаш. А вай яздаь кинашкаш, е цӀа детта, е цӀа хьалдоттал уж дале, мала пайда ба цу дош лоргаш хьабала, нагахьа санна из мотт вай дӀабувцаш деце. Цхьаккха пайда бац цох. Вай хьал лоам латташ йола гӀалаш вай лораяр малагӀа пайда ба? Вай е мохк Ӏалашбар малагӀа пайда ба, нагахьа санна вай гӀалгӀай деш дола, эггара чӀоагӀагӀа гӀалгӀай къам тӀадийгӀа багӀаш йола из бехкам вай лора ца бой, вай мотт. КӀаьнк даьна бӀарахьежача, йиӀиг нанна бӀарахьежача. Цудухьа дас ший кӀаьнкаца гӀалгӀай мотт дӀабувца беза, нанас ший йиӀийца гӀалгӀай мотт дӀабувца беза. Вай бераш гӀалгӀай меттала уйла е, Ӏомаде деза вай эггара хьалха. ГӀалгӀай ага иллеш аьнна хьоадир тхьовра дӀаалат, из цу хьоадарах а да аз из. 2002-ча шера дӀавола а венна, 2016-ча шера кхаччалца, е 2017-ча шу чакхдаллалца болх баьб аз гӀалгӀай ага иллеш гулдеш. Аз уж гулдара бахьан фу дар, Дала гешт долда цунна, тха даь йиша Шеллемка яхаш. Цунна ховр дукха ага иллеш. Цо цхьа ага илли хьа ма дий цунга, цӀаькха юха дувц из ма аьллинге, даьци аьлар, хьажал, ер аз хьога дӀадувцар пайда бац, аьлар, ераш дӀаязде саг валаре ма дика дар кхераш кӀаьнк, аьлар. Цу дийнахьа дӀаволавелар со уж ага иллеш дӀаязде е лахе. Цу хана денз аз цу 15-16 шера къахьийга 37 илли вӀашагӀтехад гӀалгӀай ага илли. Царна юкъе сона ца довзаш ткъо дош да. Тахан сайна цхьа мотт хов аьнна хеташ, айса мотт дика бувц аьнна хеташ волча сона ца довзаш. Иштта дӀадолалуш латт уж дешаш юкъера. Юстара долаш латт. Уж мо хӀамаш дукха да шоана тахан. ТӀаккха тхьовра йоакъ хьоадир ка. Хозахита ала воал со из. Цхьан сага тилла йоах тха вешийга. Канаш эца дезаш вар со, йоах, Ӏа сона новкъостал доре, иштта мичара эцаргдар аз уж? Фу аьлар Ӏа, аьлар вашас цунга. Канаш яхаш дош да мичад? Канаш да, кӀи канаш да, хьажкӀий канаш да, мукх канаш да. Канаш яхаш вӀалла дош дац гӀалгӀай меттала. ТӀаккха аьлар вокхачо, вокхачоа хов, ше из харцахьа аьннар. Канарча дезар сона, аьнна. Канарча яхаш сона-м дош довзац ма аьннадий. Цу тӀа тӀадийгӀа йоах цо кхы а чӀоагӀа: кана марча дезар сона. Кой дезар сона аьнна хьаала хац. Тахан дукха ба шоана шо дийла кой, кой долга. Сен муӀаш я, кома муӀаш я. Сен ялат диллад Ӏа, кома ялат диллад. Сево кур техар хьона, комо кур техар, из дӀаала ца ховш нах дукха ба тахан. Из деррига хьадоагӀа боккхийча наха шоай берашца цӀена гӀалгӀай мотт дӀа ца бувцар бахьан долаш. Боккхий нах раьза бале а, беце а, тахан вай дӀатӀаэца дезаш, вай бакъде дезаш хӀама да из. Боккхий нах хьасом ца бовлий тахан. Боккхий нах шоаш сагот ца хулий тахан. Таханалца шоаш хьадена хӀама дӀахо дахьар. Из нийсача ларах шоай даьша, шоай даь-даьша шоашка хьакховдадаь хӀама е къам дӀахо дахар дезе, тахан боккхийча наха сомале еза. Къамаьл мишта ду, мел мисал наха мотт бувц. 2000 саг оаха чакхваьккхача, 66%, 64%, 74% гӀалгӀай мотт бар нах бувцаш хиннар. ХӀанзчул 24 шу хьалха. Цул тӀехьа бархӀ шу кхыдаьлча, се юха хьажар со, 62% яр. Цул тӀехьагӀа кхы а бархӀ шу даьлча, 2016-гӀча шера да из, со хьажача, 32% мара яц, 32% мара яц гӀалгӀай мотт бувцаш. Бакъда хӀанз тӀехьара ялх-ворхӀ шера вай кагий нах кӀезига хьасомабаьннаб, боккхийча наха а кхетадаьд вай мича долхаш латт. Вай укхаза хьакхаьчад вай, укхаза ахка дахар кхерам болга хов наха. Вайна цхьа хало тӀаеча, тӀаккха хьасомадовла вай. Хало тӀаяьлча ца а хьежаш, тахан паргӀато йолча хана, низ болча хана, аьттув болча хана вай хӀама хьадой, вай хьадаьр гуш хургда. ДӀахо аз сов дукха къамаьл даь дале, сов бехк ма бала. ДӀахо соца хьавена новкъост ва «Безликий» яхача цу организаце кулгалхо волаш Хамхой Абу Ӏубайда яхаш. Из йистхилча бакъахьа хетар шоана. Шоана Даьла раьза хилва, нагахь хаттар дале, хаттара жоп лургда. Вай боккхий нах бий хьалха, нийса къамаьлаш дора цар. Укх тӀехьарча хана Ӏа мел хайна воккхача саго хьадувцаш дола къамаьл кечал дожар е, доал дожар саг даьча дош е, харцахьа хьайоагӀа. Хьона хӀана уж нах гӀалаташ де хӀана болабеннаб аьнна хет? Сона уж нах гӀалаташ де болабеннаб аьнна хет. Боккхий нах ба, йоах, ахьал. КӀезига тӀехьашкахьа вала мегаргдий со цу хӀаман? Вай 100 шу, 500 шу хьалха, геттара тӀехьашкахьа дахача, е 100 шу хьаэца дӀадахача шера, 100 шу даьннад гӀалгӀай мотт йоазонга баьнна. ГӀалгӀай мотт йоазонга балле нийсса 100 шу хьалха, гӀалгӀай метта юкъе уж хаттараш кӀезига иттад. Саг сона тахан, бакъдар аьлча, хӀанз тха даь-воша вий, цо саг йоагӀача, йодача, Дала гешт долда цунна, саг веннача, ваьннача, гӀалат даь моттиг нийсъяларе, чӀоагӀа бехк боаккхар. Хьажал, ер харцахьа аьлар Ӏа, иштта ала мегаргдац хьона, иштта харцахьа да хьона, аьнна. 6 шу даьнна вар со. ДӀа шахматни доскара къайса зӀамагӀа йолча йишийца дӀа-хьа озадаь, из Ӏокхийтта лозаяь, да хьачуваьлар. Да хьачуваьнна, елхаш ягӀар тха зӀамагӀа йола йиӀиг. Фу даьд йиӀига, аьлар дас. Аз аьлар, хӀанз цо аьлар, Илез човхаяьй со, аьнна. ТӀаккха Илезо аланзар цо, Илез човхаяьй со, аьлар, нийсса ала дезача тайпара. ТӀаккха хьавел оаха, аьнна, дӀатӀавийха со. ХӀана човхаяьй йиӀиг, фу даьдар хьона, аьлча. Аз аьлар, согара доска хьадоахар цо, аьнна. Нийса аьннадий аз? Согара доска дӀадоахар цо да ала дезар. Тха дас кӀезигагӀа дале, ткъозза хӀаьта аьлар цо: «ДӀадоаха, дӀадоаха, дӀадоаха, дӀадоаха», аьнна, хӀанз сайна из кач воагӀаргва мотташ кхеравелар со. Сона из вай цу боккхача наха, кхы юкъера ха йолча наха из мотт, уж дожараш харцахьа леладар, из харцахьа бувцар бахьан да аьнна хет, цу сага гӀалат ма денге хьажал, укхаза метте е дош харцахьа аьлар Ӏа, е иштта хила деза хьона аьнна, вай дӀа ца алар хет сона цхьаъ. ШоллагӀа дале, царна цу метта бокъонаш ца йовзалга да аьнна хет сона. КхоалагӀа тхьовра аз аьннача тайпара тахан мотт ца ховш бола, арахьа баьха, гӀалгӀай мотт ховш боацаш бола нах бий, меттаца тахан къахьегаш бола, царцара бувзам хилар бахьан долаш да. Тахан хьо мишта тайпара вале, юстарлийначох йистеттенна яхаш киса вай дай. Хьо йистар лелаш хилча, хьо йист хьакхетанза Ӏац. Харцахьа мотт лебеш бола нах бий, хьо царца лелаш хилча, сона сайна хул из. Тахан, масала, Ӏохайна со журналист, йоазонхо вий со. Язъю аз текст, язъяь, юха сай текст со Ӏоеша волавелча, цу юкъе шиъ-кхоъ харцахьа бой, аз язде йиш йолаш дош мичад аьле, сона хеташ дош хул. ХӀана? Цу харцахьа мотт бувцача наха са кара хӀама доацаш, са хьаьво дӀаяздаьд из царгара хьаийца. Хьаьво печатать ду, вай компьютерца деш мо, хьаьво дӀаязду из хӀама. Уж бахьанаш дукха йоагӀа сона цох тера. Аз сайна хетар ала аз хьона. Дукха дийша кагий нах хьахулаш цу телевизорча. Цар хьадувцаш дола къамаьл юхамаччахьа хул. Маьждиге ухаш, маьждиге ух боккхий нах. Цхьан хана со а ихав. ТӀаккха цу маьждиге из вай мотт хьабувца ца ховш болча имамаша хьадеш дола гӀалаташ цу боккхийча наха хьаӀомаде, уж боккхий нах харцахьа къамаьлаш де болабеннаб. Вай тхьовра хьалха къамаьл даьча зӀамига саго, цун цӀи хац сона. Сона эгӀаз ма воагӀа зӀамига саг. Вай кечал дожаре Ӏа хьа мел аьнна 11 дош харцахьа аьлар Ӏа. Доал дожаре сага цӀи аьнна хьа аьнна дош харцахьа аьлар Ӏа, сага аьнна, сага цӀи дац из, сага цӀи да из. Сона хет, гӀалаташ деш бола имамаш бий, маьждиге ухаш болча наха, боккхийча наха, цу имамашкара хьаӀомадаь гӀалаташ да аьнна. ДукхагӀа. Са метта юкъе нийсдаларий хьона вала гӀалат йола? Нийсдаланзар. Аз дӀаязде. Со наха, уж гӀалаташ гулдерг мара, со хӀама дац, дийнахьа со ишколе, телевизор хьадийна. Уж имамаш хьагулбе, цу имамашка урок яр езаш. Самый ущербный для нашего языка является телевидение. ТӀаккха цецваьлар со, вай, рай яхаш. Телевидени ца хилча, цхьаккха хӀама дӀакхайкаде йиш мичай, телевидени эшаш мий, эшаш-м дар яр из аьлар, цу са бувцаш бола харцахьа мотт наха хьаӀомабаь, вай мотт меттала боагӀа боацаш ба бакъ аьнна. Шайх хиннаяр из, шайх хиннаяр из, ен дӀаяьннай, Дала къахетам болба. ХӀанз шо раьза дале. Сюда идти. Йо, аьннача гӀулакха ала воаллар со, уж имамаш бий, боккхагӀчарна аз сона тоам хетац, хьона а тоам хеташ хилча, сона хӀаьта а тоам ма чу, бакъда зӀамагӀа бола имамаш бий, царца болх аз лелабу, царга дӀаоал аз, цар шоаш а оал, хьажал, Ӏес, тха дале, нагахьа санна гӀалат хьаала тхога, аьле, царца болх бу аз. Болх хьабе беза. Тахан мотт маьждиге дӀабахаб, бакъда харцахьа бакъахьа цу чура из хьаарабоагӀаш хуле, тӀаккха цогӀа нийса мотт хургбац. ЛадувгӀарах Даьла раьза хилва шоана. Аха. Минобразование ювца кхайкарал ца да, укхаза вай дийцадар, укхаза дийцадар, вӀашагӀкхетар хӀама хулаш ца яхаш да вай. Вай, да, Мухьаммад яхар, Ташдиров. Председатель правительства ала дезаш да, цу председатель правительства валаре, гӀалгӀа валаре, цунна из мотт ца везаш даларе, цо из кхеташ даларе, и тӀаккха цхьа барт хургбар цох, цо хьабайта царга из болх дӀабахьа йиш йолаш, хӀанз къамо дӀабахьа йиш йолаш. Тахан хӀанз сона бӀаргагургда, тахан дукха пайда мала ба, бехк баккха хӀанз а, цу хьай интернет чу дӀаежа, блог ичча, а Маша Медведь, уж шортта перевод яр Ӏочукхоссе. Цу дас-нанас тахан дӀа мишта тела царна? Телефон. Переводаш ювлай, цо йист цу телефон дӀатели, лишь бы цу доставать воацаш, хӀама, вот хотя бы гӀалгӀай мотт бий, Маша Медведь, из перевод хьакхозаргья царна, зӀамига болча денз. Дика яхар Ӏа, Даьла раьза хилва. Хьажал, цун хаттар лоаца жоп лу дар аз. Абу Ӏубайда ат-Тамими яхаш хиннав, хьажал, хӀама дӀахозий укх пена. Цун мо мара хӀама дӀа ца хозандаь, уж нах бита-бита вӀашагӀтоабе беза вай яхаш мотт. ЦаӀ из да, шоллагӀа Маша Медведь, Три кота, Фиксики, Оранжевая корова, тӀаккха вайчар хьахьокхаш да. И Нусай Рара яха берий киношта, 40 берий кино, укх дӀабаьннача бетта гӀалгӀай меттала таржам даь Ӏочудаьккхад оаха. ГӀалгӀай меттала таржам дерий, гӀалгӀай мотт цар харцахьа бувцаргбоацаш, цу тӀа латтаре сов. Арахьа сайна цхьа моттиг нийсъяь, арахьа дӀа а ваха, сайна кӀезига цхьацца дарбан гӀулакха иштта се ваха вагӀаш, цар сага болх бу балар Ӏа, кхоана къамо баркал аргда хьона цар аларах, хьацӀа а вена, из болх сайна хьатӀаийцаб аз, цхьа ха яллалца бергба аз, аьнна. ДӀахо дӀабахьа беза из. Аз-м укхо-м дехьарчо-м баьб аьнна боалаш бац. Из Маша Медведь ялх дакъа долаш да хьона гӀалгӀай меттала. Оаха-м даже берзашка, пхьагалга, бӀараш дуаргашка, зӀийнага, цу чура, цу газага, чанага мотт хьабувцийт. Дагахьа бувцаш санна дий, да хьо цхьа йиӀиг хинна Ӏег йоацаш, гӀалгӀай мотт бувцаш. Кхет цо Ӏа яхачох, чӀоагӀа нийса хӀама да Ӏа яхар, дика хӀама да. Да, Даьла раьза хилва хьона, баркал. ХӀанз бӀеха вистхиннараш да, Абу Ӏубайда дош ду вай дий хьона, Илезо аьнна долаш дий хьона. Хаттар да. ЛадувгӀаш вац со, массане а. Йихир йисте вар со, со йисте валийта аьлар ва. Со чакхвалийта а да нийса, со йисте валийта а да. Чакхвалийта яр цхьан хӀамах чакхвалар ма дий. Да. Со цхьа хӀама хьа а лаьца, никъ хьа а лаьца, чакхваларха водаш вац со. Цудухьа иштта аьлча а харцахьа хургда аьнна хетац сона. Йисте валийта а хӀанз, масала, вай оал, укх хӀамах йист яккха еза аьле. ТӀаккха цудухьа из йисте валийта со аьлча, цо, са къамаьл йисте, цу тӀа валийта со ях аз. Са къамаьл даьннад. Из харцахьа дац, е йисте валийта яхар дац, са къамаьл йисте тӀа валийта со яхар. МаӀан да, из бахьанце. ТӀаккха, Даьла раьза хилва, юха аз аргдар фуд, дехар да са, шоай цӀагӀа гӀалгӀай мотт бувца. Вайца бувце, кхыча наха хьатӀабаьхка, аз бувцаргба яхар бакъ дац. ХӀанз, цига дезар, сабар даьд ма даьд, хӀанз Абу Ӏубайда хьавоагӀача юкъа дий хьона, дас Аюб. Цхьа 5 минута дош, 5 минута да вай. Цул тӀехьагӀа наха санна чӀоагӀа настаивать деш саг ца хуле, вай Ӏайшера резолюци хьа дӀайодар. Резолюци зачитать деза вай. ЧӀоагӀа настаивать деш, цу къамаьлца чӀоагӀа бац яхе дий хьона, дош да вай, деце дий хьона. Ахьмад, да, да, да. Хамхой Абу Ӏубайда ва, вайга хьаяхача беса дий хьона, аз вӀашагӀкхийтта цхьа наха гӀо деш, иштта вешта цу меттаца болх беш дий хьона, Безликий яхаш цхьа группа я цар. Кулгу, царна хьалха ваьнна лела группа, Кулгу ва цар. Моаршал хилда шуга. Даьла раьза хилва со хьавехара, укх кхетаче накъаваца. Вай деш дола хӀама, вай дувцаш дола хӀама Даьла духьа хилда. Вай деш дола хӀамана шортта пайда бола. Бакъдар аьлча, сона сол дика ца хой, хӀаьта бувца гӀерт со мотт. Лелабе гӀерт, хӀана аьлча, зӀамига волча хана денз цӀагӀа дас массане хьаоалаш, мотт лорабе беза, хьай гӀалгӀа волга ха деза, хьай хамхой волга ха деза, яхаш, иштта хьалхадаьхад со. Эздийча наха ва хьо, эздийча хӀаман ва хьо яхаш. Цудухьа геттара цхьа иштта лерхӀаме хиннад сона. Сай сол чӀоагӀа цунца болх бе беце. КӀезига бӀаргса дика ца хилара, книжка дешара цунах кхы аьттув баьнна бац со дукха. ХӀаьта цхьацца хӀама дешаш, моттигаш я аз. ТӀаккха иштта дукха хӀанз вай укхаза дийца дола хӀамах аз хӀама аргдац кхы дукха, хӀана аьлча дукха дола хӀама дийца даьннад. Цун ӀотӀатоха кхы дукха хӀама дац. Вай беш бола болх хьоахаб аз, сайца белгалбеш да аьнна кӀезига. Вай «Ихьсан» яха фонд я, благотворительный. Из хьаяьча хана денз, 2016-ча шера денз, болх бу вай иштта мискача наха гӀо деш, къаьстта цхьа дарбан дӀабаха, операци е еза, кхыдар цунах болх баьб. ТӀаккха цул тӀехьагӀа вайца цхьа бувзам баьннаб вай, цхьа тхо новкъостий. Берашта школашка, хьалхарча классашка, цхьоалагӀа класс хилва, шоллагӀа класс хилва, царна дика хургьяр аьнна хьаяь прописаш яр. Язде Ӏомабеш. ТӀаккха уж прописаш арахеца аьнна вай фонда цӀерагӀа иштта кепа теха, хьаараяьха, 5000 дӀа-хьа йийкъар вай мехка. Эггара хьалха са уйла мишта яр, уж прописаш мах а оттабаь, цхьа кӀезига бола мах а оттабаь, уж дӀа а ехка, дӀахо дӀахьо болаш из болх. Из цу хана аьттув баьннаб, хӀана аьлча из мо дола хӀама эцарах дукха тӀера бац вай нах. ТӀаккха аз хӀаьта Даьла духьа хилда из аьнна, дӀа-хьа елар уж. ВӀашта ма доалла школашка, дӀа-хьа сай эггара хьалха сай деша ваьгӀа, сай ваьгӀа, сай цхьа, сай юрта, Ӏаьлий-Юрта, эггара хьалха сай деша ваьгӀа школе елар аз уж. Из школе дӀаелча, бехк баьккхар сона, бакъдар аьлча, кӀезига учителаш раьза бар, хӀаьта учителашта, цу школе директора бехк баьккхар, фиг ца яздайташ, хьанийкъа уж. ТӀаккха иштта цхьацца моттигаш сайна ца хара, из моттиг яьр аз, дӀа а ваха, из хатта деш хиннад, нийсде деш хиннад. Цу хана денз дӀаболабеннаб са болх, къаьстта цу меттаца дувзаденна со болх бе волавелар. ТӀаккха вай дукха ха йоацаш, шу хьалха хьаяь я «Безликий» яха къаман проект. Къаман проект аьнна цӀи тиллай оаха, вай къаман мотт а, вай тархьар а, вай Ӏадат а, вай гӀулакх а, вай мехкара наха а, вай мехкара хӀамана деррига вай хьабеш бола болх вай мехка хилара. Къаман проект аьнна. Из «Безликий» аьнна аьлча цхьа иштта уйла йоккха дукхане, сенна тиллай из «Безликий» аьнна. ХӀанз да дувцаш да-кх дийшача наха, оалаш да-кх из, аьткалгица хӀама дӀалуча хана аьтКалга лочкъаде ле. Ше луш дола сагӀа лочкъаде. Цу тӀара хьаийца да из. Из «Безликий» яха цу вай приложени, из хьаяь, телефонаш сагӀа дала йиш йолаш моттиг я из. Цу чу вола сагӀа луш вола саг ше малав дӀа ца хайташ, ший юхь къайлаяьккха, ше малав дӀа ца хайташ, сагӀа далар маӀан долаш да из. Из иштта ховргдолаш. Цу чу гӀолла вай дӀаболабаь болх ба из, Къаьстта берий кинош, вай мотт дегӀабоалабара, берий кинош хьадара, Валезо хьоахам дир из. Цу тӀа хӀанз 28 дакъа Нусай Рада яхаш берий кино арадаьккхад вай, таржам даь, цун оазаца из даь. Кийчъяь цу хӀамана, из болх бе аьнна, студи вай офисе хьаяь. ЗӀамига студи я из, хӀаьта вай тахан бозбу балха, Дала аьнна дале, тӀа из. ТӀаккха из Нусай Рада да, 28, йиъ-пхи дакъа Маша и Медведь да. Из Маша и Медведь яхар къаьстта цхьа хала да из, хӀана аьлча цу чу вай къаман доалаш доацаш дола хӀамаш, цхьа тоам боацаш дола хӀамаш, цхьа хоза доацаш дола, цхьа, масала, мотт хьокхар дале, кхыдар дале, чӀоагӀа мо йиъиг ма йий цу чу. Цхьа цу да, из дӀанийсде, цхьа вай Ӏадатаца доагӀаш тайпара хьанийсде, тоам боацаш дола хӀама дӀа а доаккхаш, хьанийсдеш, Илезо малар цу чу мел дола хьайба хьайистхулаш, оалхазар дале, вешта хьайистхулаш, цар массане къамаьл дувцаш санна хьадаьд вай из. Из болх дӀахо дӀахьош ба, Дала аьнна дале. ТӀаккха из Финтергиж аьнна, фиксики яхар из даьд вай, цхьацца массайтта дакъа. ТӀаккха иштта из болх беш дохкаш да вай, из болх вай санна беш ба. ХӀанз тахан са ханара йола тӀехье, сол кӀезига зӀамагӀа бараш, царна мотт Ӏомабе со эттача, сога хаьттача, царна цхьа хӀаман дӀа хӀама дац. Цхьа хӀаман дӀа хӀама дац, кӀезига нийса ца бой цар мотт бувцаш бола. ХӀаьта тӀехьа тӀайоагӀаш йола тӀехье, царна из дӀаӀомабой, цу наха тӀехье хургья из накъадаргда. Сога хаьттача, хьатӀадоагӀача 100 шера кӀезига дале, къаьстта меттаца вай къахьегаш да. ТӀаккха цун лерхӀам ба из, дийца ма дийцадий, дукха холчу, дика холчу, вай беш бола болх хайтар из, чам барс хьанна, вай беш бола болх санна беш ба из. Из аз баьб аьнна болаш бац, Илеза баьб аьнна болаш бац, е кхыбола цхьацца бола Ӏилманхоша баьб аьнна болаш бац. Вай хӀаравар курсовой ва цу хӀаман, бакъдар аьлча, сона кӀантӀера долаш, хӀаьта со дӀа ца аьлча валац, моцал хинна. Вай укх чу долаш дола нах, дукха дац-кх вай укх чу. ХӀаьта вай укх чу мел вар, укх метте, мотт бувца вӀашагӀкхийттача метте, эрсий мотт дош юкъе ца долаш, гӀалгӀай мотт бувца вӀаштӀехьадалац вай. ТӀаккха из цхьа хӀама товш да вайна, вай мотт мичахьа кхаьчаб ха. Кхы дӀахо вай статистика ца йоалае, кхыдар дувц хаза. Аз кхы цунах хӀама дац хетара. Берий киной цӀераш яхача бакъахьа. Берий кино. Книжкаш хьадоагӀа. Берий кинош аз ма аллара, Нусай Рада яхар хьадаьдар вай, Финтергиж яхар да, из Можа етт аьнна да, из болх дӀаболабаь бодаш ба, Дала аьнна дале. ТӀаккха из доацаш, Кунг-фу панда яха берий кино да. ЧӀоагӀа хала хиннад вай из, бакъдар аьлча, хьадеш, вӀаштӀехьадолаш, хӀанз даггара болх беш боахк цунах кегий нах. Из да, Дала аьнна дале, арадалаш. Цунах хала дар фуд, из авторские права яхаш цхьа хӀама да. Из берий кинош хьалха хьадаьржа бий. Из цудухьа хьона хеттача тайпара цу ютубе Ӏочутасса, хьона хеттача тайпара вай телевидене хьахьокхийта аьттув бала. Бувзам баьнна бар тхоца. Берий кинош хьахьокхаргдар вай. ТӀаккха вай авторские права ца хилара, из хала да цунах. Цудухьа из хӀама нийсдеш вай фу де лаьрхӀад, вай Дала аьнна дале, хьаеш вай приложени, хӀанз массанена телефон чу йолаш я-кх уж видеош, хӀама хьахьокхаш йола приложенеш, ютуб яхаш. Из мо йолаш приложенеш вай хьаеш. Къаьстта вай гӀалгӀай меттала уж берий кинош цу чу хургдолаш. ХӀана аьлча берригаш дӀалой, из телефон дӀабийялча, из цхьа хьаоттае дӀа ма деза дац. Къаьстта вай гӀалгӀай меттала берий кинош хургда цун. Дала аьнна дале, цунах вайна пайда хургба. ТӀаккха из деррига вай хьадар наха хьадаьржа ма дий берий кинош. Наха хьадаьр, наха хьадаьр да, цар шоай хӀама да цу юкъе, цу юкъе дӀадаккха дезаш хул цхьацца хӀама, цхьадар вайна доагӀаш да, ца доагӀаш да, тайп-тайпара хӀамаш хул. Из доацаш вай, къаьстта вай гӀалгӀай аьнна, къаьстта вай гӀулакх долаш, вай духар хургдолаш, вай Ӏадат хургдолаш, вай мохк, вай гӀалаш, хӀама чу долаш, вай къаьстта вай берий кино хьадеш доаккх тхо, Дала аьнна дале. Из цаӀ хургдац, цаӀ дой, аьттув боале, дӀахо болх бу цунах. Вешта книжкаш да вай, хьа дукха ваьцача архивца, гӀалгӀай мотт Ӏомабар цхьа доккха доацаш книжкаш архивца, цхьа эзар дӀа-хьа дийкъад уж, Зангинаькъан Накира яздаь. ЗӀамсаг ва из, хӀаьта цун аьттув ца болаш, цо хьадаьдар уж, вай цунах кийчдаьд, Дала аьнна дале. Из мо болх ба вай тахан дӀабеш. Вай мотт хьал талхад аьнна, вай мотт хьал дувхаш латт аьнна вайна хете а, вай цу хӀаман юхадовла лаьрхӀа дац, Дала аьннадале. Вай из болх бе лаьрхӀа да, вай из болх бергба, цхьа хӀама ала безам бар са, къаман юкъе, моллагӀа цхьа наха юкъе хьалхале лелаеш, из къам, цун сий доаккхаш цу къаман, из къам хьалъайдеш, кӀезига бараш мара хиннабац. Эрсий меттала аьлча, авангард оалий цох. КӀезига бараш мара хиннабац. Деррига къамо гӀалгӀай мотт лорабергба яхаш бакъ дац. ХӀаьта цу къаман юкъе из гӀалгӀай мотт лорабеш, из лебеш, из дӀалоаттабеш, из дӀаӀомабеш, дӀайолалуш йола тоаба вай хилар дог доагӀа вай, бакъдар аьлча. АллахӀа аьттув боаккхалба вай дикача хӀаман тӀа. ХӀанз вай цу меттаца дувзаденна сона эггара дагадоаллаш дола цхьа хӀама да. Мотт бувцар, мотт оал вай, кхыдар оал вай, кхыдар оал. Тахан ший гӀалгӀа ала эхь хеташ да ба дукха. ГӀалгӀа ва со ала эхь хеташ ба дукха. ГӀалгӀа ва со ала. Аз мишта, хӀанз тахан со гӀалгӀа ва ала эхь хеташ вале, мотт мишта Ӏомаб аз? Тахан со ингуш ва аьнна, дӀаваха гӀулакх хьо. Ингуш вайна тахан хьалата да из, цӀи хьалата я вайна, хӀаьта вай гӀалгӀай да. Из гӀалгӀа яхаш дола дош хьачӀоагӀде деза вай. ХӀара вар ший гӀалгӀа волча ховш хила деза. Цудухьа вай мотт а, из гӀалгӀа яхар а, вай Ӏадат а, из деррига цхьана вӀашагӀдоалаш да. Нагахьа санна вай из цхьана лора ца дича, дехьа-сехьа кайеттар дац, нах пайда хургбац аьнна хет сона. АллахӀ раьза хилва шоана, кантра долаш нагахьа санна аз дукха дийцадале, АллахӀо вай деш дола хӀама ший духьа долда эггара хьалха, хӀана аьлча ший деш дола хӀама АллахӀа духьа хила деза вай, цу АллахӀа яхача тайпара хила деза вай, цу АллахӀа яхача тайпара из хьадаьржа хила деза вай, вай мотт лорабе, мохк лорабе, вай къам лорабе, хила дезаш тайпара гӀалгӀай хила Дала аьттув боаккхалба вай. Цар яхам бахла. Абу Ӏубайда, деррига дӀайисте даккханзар. Вай гӀалгӀай меттала дешаш юххьанца хургдолаш, хьадеш, иштта дӀадолалуш болх шиъ берий кино да шоана. Берси, Дайси яхаш, ши йиӀиг, кӀаьнки йиӀиг, воша йиша долаш, Берси, Дайси яхаш цхьа берий кино да. ТӀаккха из мо аьрзеш аьнна цхьаькха берий кино да, лоам дахаш аьрзеш да, укх шахьаре ӀочудоагӀаш, ӀочудоагӀаш, цул тӀехьагӀа хьалцӀадахе цар шоай кӀоригаш хьалкхееш, аьрзи вахар дале, цар хьахьокхар сибаташ аьрзи дале, гӀалгӀачун вахар хургда, бераш дика тӀаэцандаь. Иштта из моттиг, из болх а ба шоана беш, тӀаккха гӀалгӀай меттала арадоахаш цхьацца кинашкаш а моттиг а я. Вай нагахьа санна къахьеге, Дала аьннадале, вайна цох пайда хургба. Я раьза хилва. Шоана баркал хилда тахан вай укхаза вӀашагӀтохарах. Мухьаммад-Салим, хьаштовсий, Дала аьннадале. Тха юкъ ца йоатташ, хьаштовсий. ХӀанз шун хӀурматский вена, айпа, кхо дош ала деза, хьалгӀа вай, тӀаккха Жамбулат кхы хьалгӀа. Резолюци хьаеш. Сейчас Аюп вес хьалгӀа. Салам алейкум. Алейкум. Дала пайда долда вай баь болх. Воккха чулоацам долаш, доккха маӀан долаш, алхьамдулиллахӀ. Цхьа боахам моттиг лотаенна цӀи яьнна йолча метте, дий хьона, саг цӀи яьнна, цӀи яьнна яхаш, дӀайха дар аьнна, тӀе дӀайолга мичай. Хий теха, кхыдар де, цхьан тайпа дӀа ца ваьлча. Из мо да метта хьал, кхыдола хӀама, мохк хьал. Тахан долаш дола хӀама бӀаргагуш да, хьал вайна ховш да, хьал во долга хов вайна. Из тоаде деза хӀама вай дийцад. Цхьаццадар вайна дицденна дага ца доагӀаш хила тарлу. Цудухьа вай дергдар фуд, дий хьона, дӀайха дагадаьлча, вӀашта хьадагадаьлча, хьагулдаь, хӀама тоалургдола, никъ тӀадола, из никъ лохаш баь болх ба ер, дий хьона, Дала аьннадале, унал беркат хургда. Метта хьал метта доагӀаргда. Дунен тӀа мел долаш дола къамаш, хӀанз вай интернет тӀа хӀамаш Ӏочудоале, вайна бӀаргагургда из. Вай цхьан къаман дац укх тайпара хьал. Дукха къамаш да халах хьалах долаш, меттаца гӀулакх вайна хьалаьцаш. Мотташ дӀадаьнна, дӀадала гаргара. Цудухьа вайна мотт дезац, тахан вайга мара дац из хьал, дий хьона, вай моча хьал даьнна, дий хьона, вай фу дергда хьо, вайна корзагӀа дуллу дезац. Уйла я, дика хургдар, пайдане хургдар хьалаха, из никъ дӀабахьа. Вай даже дис хьалха, е мотт гӀулакх, е къаман гӀулакх даза леладаьд, чӀоагӀа, дий хьона, нийса леладаьд, цох вайна сенах ховргда аз уйла йича. Вай дахача, вай даьхах, вай моттигах дай мохк оал вай. Тха моттах наьна мотт оал. Цо хьагойт цу шин хӀаман бувзам болга. Мохки, мотти. Цаӏ ца хилча, шоллагӀдар хургдоаций. Цун уйла е из кехат чу хьачулаьца, Даьллахьа, е мотт дӀабоалаеле, е мохках долаш да тхо аьнна, вай из уйла ца совций, гӀулакх хьаметтавоагӀаргда. Цхьаккха шеко яц цох. Цудухьа, дий хьона, вай валла а хила йиш яц вай, кехаташ лоаттае йиш яц вай, цхьацца волчар вай новкъосташ къамаьл деш зийра аз. Кхыча беса зув аз, да, кхыча цхьацца нах вӀашагӀкхеташ метте, чакх моттиг нийслу сона, дий. Ай, укхунах хӀама хургдац, ер иштта хургдац, дӀа дар хургдац, ай, Даьлах тешаш согаш саго дийкъа деш йолаш къамаьл дац. Хургда вай хьадой, вай къахьеге хургда. Иштта хьийга, вешта хьийга, ший мугар хӀаране хьадой. Цудухьа хӀама хургдац яхар уйла дӀаяккха еза, тоалургдац яхар уйла дӀаяккха еза, дий хьона. Тоалургда, меттадоаладергда, алхьамдулиллахӀ, Даьла низаца, Даьла новкъостал деш, дий хьона, массадола хӀама тоалургда аьнна, цу уйла дӀатӀаотта еза вай. Даьла аьттув боаккхалба. Жамбулат, цхьа араваьнна, Мациев Ахьмад хьаьша ву, вен, дий хьона, комнат хьалха хӀанз айпа ма аллара, дий хьона, баккхаш. Хан егӀуш тоабаш, дий хьона, моллагӀа долаш дола цхьа дика хӀама де аьнна, наха барт баь хӀама дирий. Араваьнна лелаш хӀама доагӀа. Ай, хӀама хургдац, дош хургдац цо яхаш, боккха хӀама да тӀе, дий хьона, яхий, дог эхпаза, дий хьона, дӀа тӀера ца боалаш. Из хьаьхаш хӀама доагӀа. Юхамаччахьа хӀама дирий саго. Ай, хӀама дергдац цо, из мара даьлий цо яхаш, маьрша воалла дий. Кхычарна, дий хьона, кхы а мугӀадар дича, дий хьона, хьалболаш, дий хьона. ХӀама дергдац, хӀама хургдац яхаш, хӀама. Тиш беннаб ца оалаш. Дагахь нах хул, из тиш беннаб. Лел беннаб, ла беннаб, иштта беннаб ала, из беннаб ала. Цун беннаб, беннаб, из хӀама хой, те дагахь нах хул, из тиш беннаб. Ассаламу Ӏалайкум, Дала беркате долда вай вӀашагӀкхетар. Ай, массане дувцар цхьа хӀама да, гӀалгӀай къаман мотт ба вай бувцар, из дегӀабоалабар, из бан дӀабалар кхераш, цун саготонна арадаьнна да. Оаш мел даь къамаьл, оаш мел даь къамаьл вайна эшаш къамаьл да. Амма цхьабакъда вай къаман метта хьал сел кӀалдиса латташ хӀама дац. Вай дукха ха яьккхай, 60 шу кхаччалца ха яьккхай вай наьха наӀара тӀа Ӏеш лелаш, вай паргӀато а йолаш, вай мохк а болаш, вай хьашт долча беса вай мотт а, вай хьал а дегӀадоаладе аьттув боацаш ха яьккхай вай. Вай паччахьалкхе хьавӀашагӀъелла, вай хӀанз хьавр этта даьнна дац вай. Хьадаьр дукха хӀама да. Укх 30 шера, укх 31 шера вай мохк юха меттаоттабаьча хана денз хьай, вайна юхе бахаш болча лоалахоша даьр, 100 шера цар даьр миссел хӀама хьаде вӀаштӀехьадаьннад, кхы а хьадеш боах тахан дукха къамаьл, хоза хӀамаш, дӀа кегийча наха даьр, укхаза Асхьаба деш доклада. Вайна бӀаргадайнад, кхы а бӀаргагуш латт, дегӀадоагӀаргдолаш да. КӀалдиса да аьнна, къамаш Ӏохеца дезаш хӀама дац. Хьадеш, цаӀ чакхваьнна вале, цаӀ чакхваьнна вале, тхо чакхдаргда, яхаш хьабаьхкаб вай дай. Иштта яхаш вай дӀахо дӀагӀоргда, вай гӀалгӀай да, вай гора лаьтта дац, Далла хьалхашка лаьтта деце. Къаман хӀама тоаде деза. ХӀанз вай мохк хьакхеллача, укх 30 шера, укх 30 шера гӀалгӀай меттала беттай цӀераш баште аьлча, пхиъ уж кораяьй сона, пхиъ уж кораяьй, пхи авторо пхи тайпара язъяьй. Йихера хӀанз октябре 22-го года кхы хӀама ца хинна цунах, глава своим указом утвердил название 12 месяцев на ингушском языке. Иштта бӀаргаяь кхы цӀераш ма яхалаш аьнна. ТӀаккха вай вӀаштӀехьа ца далар деций, хӀара юрта, хӀаране шоай-шоай тайпара цӀераш йоагӀаш хилча, тӀаккха мохк ба ях вай, вай хӀама Ӏооттадаь дац вайна. Тахан юкъара хӀаман, юкъара хӀаман Ӏояха иштта атта нах дац вай гӀалгӀай. Тайпан хӀама лораде гӀерт вай, цӀена хӀама лораде гӀерт вай, а е мотт юкъара хӀама да, мохк юкъара хӀама да, мехка гӀулакха аравала хала да сага. Ший тайпан гӀулакха во да, тахан мехка гӀулакха арадаьнна нах да. Укх чу мел вагӀар ва, шо дукха мехка гӀулакха арабаьнна, хало озаш боахкаш, набахте баха нах ба вай. Вайна массанена дагабоахкаш. ТӀаккха укх тахан арара цӀавенача укх зӀамсага аьлар: барт цхьоагӀо хила мегацарий вайна, аьнна. Дера мегар, дера хилча дика бий, бартал дикагӀа цхьаккха хӀама ма дац. Амма цхьабакъда, сайна даь хӀама, сай цӀен даь хӀама, сай цӀен даь латташ дола зе, сай тайпан даь зе, къинтӀера ваьнна дита вӀаштӀехьдаргда са, мехка Ӏа даь хӀама са кара дац хьона къинтӀера вала. Мохк шийга къинтӀера бала беза хьона. Мехка хьалхашка хьай бехказа вала веза хьона. Цудухьа цхьадола хӀамаш вай хьалъайдаьд аьнна пайда дац. ГӀазкхаша оал: вопросы, на которых нет ответа. Поэтому это из категории этих вопросов. Замано ше, время вылечит, оале, замано ше дарба хьалохаргда цун, тахан простить я смогу, йоахар гӀазкхичо, но руки я ему не подам. Цудухьа къинтӀера-м дег чура даргда вай, вай бусалба нах да, вай кӀаьда дегаш долаш нах да, бусалба дегаш долаш нах. Амма цхьабакъда, мехка ца баь лерхӀам, укх къаман ца баь лерхӀам, къинтӀера боаллац нах. И хӀана дац яха йиш йолаш дац. Цудухьа тахан гӀалгӀай меттала къамаьл де, гӀалгӀай мотт бувца, из, со берашта хьехаш латташ вола саг ва, я учёный-экономист с высшим юридическим образованием, поэтому со Ӏилма хьехаш латташ ва, аз хьехар-м дунен Ӏилма да, гӀалгӀай меттаца гӀулакх долаш дац, дале а, деце а, ер гӀалгӀай Ӏадаташ, гӀалгӀай гӀулакхаш, гӀалгӀай эздел, гӀалгӀай зӀамсаг, гӀалгӀай йоӀ, гӀалгӀай къонахчун, хьехаш латтача сага сий, хьехархочун сий, уж цхьаккха дича, цун лерхӀам баь-баь боацаш ба, бусалба дино, вай леладеш дола дино лерхӀам бе яхаш, вай даьша гӀалат бусалба ди хьаэцалехьа, лерхӀам бе яхаш да, хьадаьхка хӀамаш деш, из ше мел дола хӀама, аз мел яхар шоана ховш да, вай дӀадоладаь хӀама, е дувцар латта хӀама, е мотт дегӀабар, вай къаман хӀама, вай мохк тоабалар, вай мехкара къаман юкъера барт цхьоагӀо хилар, вай даьша гӀалгӀай меттала хоза кицашца хьа хьалхашка кхухьаш хиннад хӀамаш. Саг ваьгӀа вац оакхарашта, хьайбашта юкъе, цар фу дувц хьежаш саг ваьгӀа вац. Вай даьша вайна дита хӀамаш да уж. Ер хоза да шоана, хьал, укх, ер да шоана масал яхаш. Цхьа боккхий нах дувцаш дар, юрта бертий тӀаяхка йоахар, катухаргья вай аьнна. ДӀа юртара жӀалешта, уж бертий хоаяьнна, юртара жӀалеш Ӏоарахьа йоахар царна духьал. ТӀаккха бертий кӀезига дӀа а яйда, юха а сайца, хьалха яьнна хьаенача берзо аьннад йоахар: сабар де, ладувгӀаргда вай, аьнна. Уж деррига жӀалеш Ӏехаш доагӀа, е цхьа жӀале Ӏеха а Ӏехаш, вожаш цунна тӀехьа доагӀаш да. Нагахьа санна уж деррига жӀалеш Ӏехаш доагӀе, царна юкъе цхьоагӀо яц. Цар вайна дӀа хӀама дац, вай царех чуэглигаш йоахаргья. Нагахьа санна цхьа жӀале Ӏеха а Ӏехаш, вожаш цунна тӀехьа доагӀаш дале, царна юкъе цхьоагӀо я. Цар вайх чуэглигаш йоахаргья, вайна дӀаяхача гӀоле я, аьлар йоахар. Из фу яхар да тахан юкъе цхьоагӀо, барт, цхьа моттиг, цхьанне аьннар деш, мохк гӀалгӀай ба. Вай хьакимашта цхьа хӀама де деза, хьакимаш хӀама тоадац. Хьакимаш малаш ба, гӀалгӀай къаман хьашт кхоачашде аьнна оттабаь нах ба. Цудухьа вай къамо хьадеха дезаш да царгара хӀама. Нагахьа санна царна ца лой, низагӀа хьадайта дезаш да царгара. В рекомендательной форме, хозагӀа долча оагӀорахьа, дера, хьо ма вий, хьо нагахьа санна духьал дӀатӀавахача хӀама ца хуле, хьаста, Ӏехаваь, леваь хьадайта дезаш да царгара. Иштта мара хӀама вайна метта доаларгдолаш дац. Из аз нагахьа санна харцахьа хӀама аьнна дале, сона къинтӀера довлалаш, баркал хилда шоана. Гӏо беркате хилба. Всё, йоазонца, ну, села редактор ва со хьона дукха сахьте, ну, дукха ца кхаьча мегаш ва со бала. Аз фу аргдар, вай зулам оал мичахьара боагӀа яр, мотт хар ца хар яхар вай, цхьа ши хӀама дий, вӀашагӀъэду вай из. Тахан вайна дӀаоттаде дезаш дола маӀан малагӀа да, мотт хар малагӀа да тахан. Ӏоязде, Ӏодеше хьона гӀой гӀалгӀай меттала, ховш ва хьо мотт. Ӏоязде, Ӏодеше ца ховш хьо вале, ца ховш ва. А юристаша хьадац владение языком яхар. Фу яхар да? Тахан 10 класс яьккха волча сага хадеш боараме, цунна Ӏодеше гӀой, Ӏоязде гӀой, тӀаккха вай мотт ховш. ХӀана аьлча, таханара культура дешара йоазон культура я. Тахан вай дӀа мел дахача дешара йоазув ма дий лелар, а цига лелар эрсий йоазув да. А вай мотт дай заманца цунах болаш ма бий, тӀаккха дай зама дӀааратотташ, дӀайодаш латт. Цу заманца из мотт дӀааратотташ латт. Из вай таханара зама хьахетта хургболаш, тахан ишколе хьачубалийта беза шерый, балха тӀа хьачубалийта беза, массатӀа Асхьаб мел дийца моттиг я цу тӀа. 41-ча шера кхаччалца вай мотт, вай меттала хьехаш хиннай предметаш. Вай ишколашка медал йоагӀаргба фу ала да хац сона цох. До 41-го года все предметы, до седьмого, восьмого класса где-то, по-моему, до седьмого, бокъонца хац сона, хьехаш хиннай яхаш информаци. Цу хана дийша нах, шоай мотт хьакхашта болаш, шоай йоазув я, вож мотт я, вож йоазув я, хийра долаш. Цу тӀара доагӀаш деррига. Вай дешара йоазув, вай дешара йоазонах хьокхалац, ишколера арадаьнначул тӀехьагӀа, цига хьехаш ца хьехаш. Со деша вагӀача хана хиннадац из мотт дикагӀа хьехаш. Со деша ваьгӀа укх юрта. Цхьайолча хана директор хулар из кӀира цкъа шоца, ну, мишта хьехар, физкультуре английски мотт санна хьехар цу хана. Уж книжкаш кхы дикагӀа дацар. Деррига фуд вай меттаца, вай йоазонца, дахкац вай йоазонах. ТӀаккха тахан вай бувцаш бола мотт 1000 дош мара хургдац. Вай мотт беррига йоазонца ба, вай йоазонхой. Тахан цӀи яьккха яц оз. ЙоагӀаргба кхаьдар аз, гӀалгӀай журнал долаш да, йоагӀаргба хьона, дестан хургда из, сийлахь. ЗӀамагӀа дола бераш яздаь да из, Ӏодийца бераш уж ма дарий, 12 номер арадолаш. Из журнал хьадеш хайра, из деш саг хилац. Ӏа дӀалаьрхӀача, тахан вай мел бола чам, безам, 500, 600 керда дестан дош хьачудаьккхар, беррига цу меттацара наьха безам, кегийча наьха кхычар сомабаьккхар, уж дешаш дӀадоаржадаьр, из беррига дошлорг яха дош дацар вай словарь волча. Из дош хьадаьр, цу чу хьадаьр из дош. ХӀара номера тӀехьашка дийна дошлор яхаш, из ӀотӀайолаш, цунца къа боккхачар тӀа сакъердалуш, иштта дӀадахад из журнал. Цунца хьахиннад из. Уж тӀа тексташ дӀачуйолаш, да, учебникашка, цу учебникашка тӀехьашка словараш дӀачудоагӀаш, иштта хьаденад из. Вай республика хьаяь 30 шу да, вай Шолжа-ГӀалара долча хана тхьовра Асхьаб аьлар, бӀаьшера хиннаяц вай, издательство хиннай вай. Вай Буро тӀа из йолча хана издательство хиннай вай, «Сердало» яхаш. Шолжа-ГӀала тӀа нохч-гӀалгӀай, гӀалгӀай меттала арадолаш учебникаш деррига цу хана издательство хиннай. Укхаза я, йолаш я яхаш я вай издательстваш, бакъда. Хьо дӀачуваха фусам волаш, хьо эшаш волча сага дӀакхийтта деза цунна, е са книжка арадоаккхаргдарий Ӏа, ер дарий, вож дарий аьнна. Иштта долаш, ший болхлой бахаш, царца дагавала дӀахатта хӀама, цхьа штат долаш дий иштта. Из тайпа издательство хиннаяц вайцига. Из хьае еза аьлча, ши хӀама дар оаха хьадехаш, кхоъ дараш, йоазонхой союза деций, фусам я, чу «Сердало» гӀалгӀай меттала даккха. ТӀаккха кхоалагӀдар издательство хьае. ТӀаккха цун цхьа, уж кхоккхе кхоачаш ца хулаш хьаденад хӀанз «Сердало», цхьа ши шу хьалха гӀалгӀай меттала даьккха, духьалца цхьа кегар бар цу тӀа баьлар, но цу 30 шера «Сердало» гӀалгӀай меттала ца хилар бахьан долаш, цӀенбенна дӀабаьлар из, цунца болх бе ховш, статьяш язъе ховш бола журналисташ, редактораш дӀабаьлар, корректораш. ХӀанз цу чу болх хьабе саг вац, хала да цига чу, кӀезига мара бац цига болх хьабе. Но тха журнал цӀадена хьалдоагӀача хана ялх номер мара ара ца доалаш дар, Шолжа. Укхаза 12 номер арадийнад из. ХӀара шера бетта цхьа номер йола. Е тха журнал тӀара тоаденна лаьттад цу болхлой, Майсиев Салма яха тха директор, тха ханаш редактор, цар болхлой, дӀахо болаш болхлой, хьинарца дий хьона, эш ца ховш, иштта тоаденна хьаденадар, но хӀанз цига чу фу хургдолаш да хац, вӀашагӀтехьа цар. ХӀамаш да даьрхьа ба цига, цар Дала аьттув боаккхалба, со догӀа вац, волва. Ну, сердал гӀалгӀай меттала даьккхад. А са фу ала безам бар? Вай пайдана дац, хьакимаш ир дац, вож дац, хьалдар, Ӏодар яхаш. Вай оагӀув лорае еза вай. Бахаш болча наха. ХӀанз из ликбезаш яха деза яхар чӀоагӀа нийса, хӀара тайпан юкъе хиле, совет тайпан, хӀара тайпан цхьацца ликбеза Ӏо ца йилле, Ӏо да. Сона геттара дика хьийхад аьнна, со муха хетац меттах. Сона дика хьийха, хьехар дац из. Со массанахьа цу меттаца болх беш хилар да из. ЛадувгӀаш, са да, нана, даь-йиша, юртара нах, юртавахар. Иштта Ӏомабаьб аз мотт вешта вай йоазонхочо мел яздаь книжка дийша Ӏомабаьб. Уж книжкаш вай дешаш ца хуле, тахан йоазонхоша дӀаязбаь ба шоай балха вай мотт. Деррига дешаш царна долаш да уж. Уж мишта дӀаала дезаш дац цу чу. Ну, кицаш да цу чу, кхыдар да, кхыдар да, вай цхьан саго деций, из хьаийца, тахан арадаха деза оалаш саг вац, из деша саг вац. ХӀанз боккха ба, дика болча йоазонхошта юкъе, укх юртара ва, Вежнаькъан Ахьмад ва, Ӏиракъанга Мухьаммад-СаӀид ва, Амир ва Кулиев, Дала гешт долда цунна, дукха ха йоацаш дӀаваьнна. ТӀаккха из еррига ганз 200 шу хьалха, 300 шу, 400 шу хьалха ши дош гӀалгӀай меттала дӀаяздаь ца хиннача вай, иззал ганз Ӏайиллача вай, из дӀакхесса, дӀа Ӏо ца хьожаш, е арадаккха дезаш оалаш саг вац кхы. Дуккха а беркат да йоазонхоша хьадаьр укх къаман. Из ганз дий хьона уллаш я дӀакхесса. Цхьаболчар дувц кегийча наха, дина духьал хӀамаш яздаьд цар, из даьд, вож даьд. Дина духьал яздаьраш Ӏа язде, сен духьал яздаьд, уйла е дий хьона. Кхыдараш дий, хьа мотт ба-кх из. Вай эздел дувцаш вай, дош мишта ала деза. ТӀаккха цхьаькха хӀама да, цхьаькха бехк ба, цхьан цӀогӀа яхар нийса да, ме йоагӀа. Цу вай цхьаболча Ӏилманхоша, царна хӀама ала яхац аз. Шоаш да цхьа тохкам беш хилча, йоазонхой тексташ хьа ца ийдеш, нийсъю предложенеш хьа ца ийдеш, шоашкара дий хьона харц даьккха, дукха нийслу уж хӀамаш. Из йоазонхой хам ца бар да. Мотт хьабер, литературни мотт хьабер йоазонхой ба, укх дерригача дунен тӀа иштта хиннад из, дий хьона, вайцига кхыча тайпара хургдий ма хов сона. Йоазон мотт бий из, йоазон мотт. А йоазон мотт ма бий вай бувцар. ТӀаккха Ӏаьдало де дезаш хӀамаш да, бакъдар аьлча, ара дукха гӀулакхаш да. ТӀаккха Са доккха гӀулакх цхьаъ да. Цар дацар аьнна, вай бахача наха хьа ца эций, цар бала ца хулий, нах хьа ца хьо, сом ца боахий. ЧӀоагӀа бе-башха доацаш леладу вай из хӀама. ТӀаккха цу доклада тӀа, из кепа йоазон изданеш я. ХӀанз из тха журнал, аз берашка цкъаза Ӏодешача, дукха хӀамаш кхеца ца деш хул уж цу тӀара. КӀезига текст Ӏойийшача дий. ТӀаккха ери фу яхар да хой хьона, тхоай цӀагӀара берашка аьлча, хац оал да. Из журнал шера алаш долаш, шера из хьаяздаь, 12 номер цу юхьанца, еррига Ӏоешача, цу шера цо из деший дукха вайнаха Ӏомадергдолаш, Ӏаламате мотт ба хиларал сов, кхыметтел дӀа вай кицаш, боккхийча наха оалаш хинна хӀамаш дукха хӀама хьаэца мотт цу тӀа ба. Вешта телевизорчу дӀалелабу мотт хьацӀена мишта лургба, вай газет дешаш ца хилча, гӀалгӀай меттала. Из вай бувцаш бола мотт, цу тӀара мотт цаӀ бац, цудухьа из мотт ха деза вайна. Из газет, из селаӀад хьаяздеш, вай деша дешаш. 1000, 2000 саг вайна ца хуле укх мехка, лард мотт лелабеш вай саг хургва. ХӀана аьлча, кӀезиг-кӀезига дӀаталхаш латт из. ДешарагӀа къахьега мел боахкаш, оалар, хьалха боахкаш, эггара хьалха боахкаш нах, хӀанз сона дагабоахаш. ХӀанз дийша болаш, болх беш оал, оалар цул тӀехьагӀа хинначар. А хӀанзарчар трудиться, образованный болаш трудиться деш оал. Иштта кхоалагӀа дий хьона лохбеннаб вай мотт. Цудухьа цу вай резолюци да, юкъе деш бакъахьа хетар, дукха болх бу, Асхьабас бер бакъдар. Масса оагӀорахьа дукха оагӀонаш йолаш ма йий проблема. Леба мотт я цаӀ, мотт хьехар да цаӀ, вож, мотт декъахар кхоалагӀдар да. Ӏаьдала оагӀув я, да, еррига оагӀонаш дика гучаяхай цу чу. Цудухьа цу резолюци нагахьа санна язъеш вай хуле, цу тӀа юкъе дахьар. Ала безам бар цига правительственни рекомендацеш йолча метте массовый подписка йолаш дий вай гӀалгӀай меттала арадоалаш долча йоазонашта. Ши журнал я, «Сердало» я, 2000, 8-9 эзар ма мукъа долаш уж хуле. Хьаязде ца дешаш ма хулий из, ну, чам болаш дешийта деза наха тӀаккха. ЛаьрххӀа. Цу юкъе долаш ма да из, ну, лаьрххӀа цу издательский доме Ӏаш хӀама я хьаеллаш. Цу чу издательский отдел хургйолаш я, хӀанз болаш болча йоазонхой, хьатӀабоагӀачар, дӀабахачар, йоазонаш арадоахаргдолаш, из цу юкъе хьоргдолаш да. ТӀаккха общественни объединенеш, общественни организацеш, тоабаш вӀашагӀъеттаргйолаш дий, произведенеш ешаш, духьал хьатӀаязъеш йоазув Ӏомадеш кхыметтел дий. Дукха дома культуры кхыйола моттигаш ма йий хьа, цу чу из да, е хӀанз укх мо йолча моттигашка хьабий. Уж кружокаш бий мотт Ӏомабеш боккхагӀчар. Ну, ликбезаш я-кх уж, йоагӀаргбола аьнна тайпа. Уж ликбезаш я, литпункташ хьаелла еза-кх вай. Баркал хилда. ТӀаккха хьамдалла. Йоккха да. Дош ден козе доадалла дий, совет тайпа доагӀаш вола волаш. Масе лашка да. Время 5 минут. ТӀехьа воаллаш хуле, хӀаьта со цига ва. Ай, ва, сар я. Аз мел сул дег мел делар, хьаян. Букъам де сата. Хьалу ту се. Масе ди хоз ди къахьийгад. АллахӀ раьза волаш хилва вай. ГӀалгӀай ма дий вай, гӀалгӀай долаш Дала хӀама кхелла дий вай. ТӀаккха гӀалгӀай белгалонаш я-кх вай, мотт ба вай гӀалгӀай, сибат гӀалгӀай да вай, саг бӀаргавайта из. Мича бо тӀадийха вале, гӀалгӀашта тара ва оал вай. ТӀаккха вай сибат лораде деза вай, вай мотт лорабе беза декхар дий вай, Дала хьалхашка, ала доагӀаш къематдийнахьа. Къематди хьатӀадоагӀаргдар ма дий, тешаш, ца тешаш, ца тешар вай Дала лорадолда. Цига хоаттар хьадалча, фу дар Ӏа, Дала, аз хьайна беннача мотт лорабе, хьайна гӀулакх лорабе, хьай мохк лорабе аьлча, дӀадала йоккха хӀама дий. Цудухьа хӀаране ший могар де деза. Декхар ва аьнна хет укх мел вагӀар, ара мел вар, гӀалгӀа ма, бусалба мел яхар. Эггара хьалха цу дӀаволла хӀара. Шийга кхоана хаттача, даь хьажал ерза да аддалаш. Моттиг чӀоагӀа кӀалбисаб, кӀалбисаш латт вай дукхагӀбараш, дукхагӀбараш гӀишлошка мара бала болаш бац, дезал кхабар мара кхебеш бац. Кхоб, кхоб, но кхебац. Кхебар де воспитание, воспитание дец корна. ТӀаккха иштта гӀулакх массавар орцагӀвала веза да. Вайна гонахьа латтар, иштта хьанийсбеннаб ераш. МоастагӀал деш ба-кх вай, вай моастагӀал деш ба-кх уж. Мотт бохабе, кхыдар де, гучча масса дий хьона, из хӀама хьаийзаде. ХӀанз укх хьадена гасчарна, цун хӀама кӀезига деш, деш а бола яц. Укх сайга. Села Ӏаддаьхьаш да, из журнал чӀоагӀа деза дезаш, чӀоагӀа лораде дезаш, вай тахан арадала дезаш. Хьаадена цунах митинге мег долаш, хӀама да дӀадаккха оттаяь. Но дӀадаккха оттаяь лараш дӀайолхаш я. ДӀадаккха. Из белгалонаш йолаш я цун. ХӀанз сиха царна дахьа, иштта со вовзаш ва, бераш зӀамсаг вина со волча, хьаволча воагӀаргвар со. Цигача, хӀанз цу зӀамсаго хьал дукха дийша чӀоагӀа волаш вац хьона из. ДӀатӀахьежача, хьо вовза вовзий хьона. Школа нормально дийшар, ца дийшар. Цо хьадир селаӀат. Аллай, Дауд, яр ба дукха хоза хӀама хьаийцад, цу селаӀат да, цу журнал. Бу чӀоагӀа журнал да, да. Велавенна гӀад ва хоза дийцар цо хьал. ТӀаккха наха деш, наха деза. Наха деша, деза, хӀама гатал хьайна. Я хьакимаш бий вай, хьакима хӀама яц, сага хӀама яц, яр ди хьона къоастагӀа боагӀа нах. Хазар бал, маӀа бал. Паччахьаш бе, хьалха паччахьаш хӀама бар цар я. Паччахьаш ба яхар тахан вай цар леладер, хӀара паччахьа хана хинна приставаш ба уж. Приставаш ба уж, хьалха вай. Цу приставий гӀулакх да цар леладер, укх вайцига хьалелдер хӀама. Цар паччахь хьалелда, паччахьчо ший моттиг лорайо, ший паччахь моттига доал до. А вайшар ма дац вайна. Вайшар вайгара мел дола хӀама дувхадеш дӀабахаб. Лануг дӀа а йоаккхаш, пристав яхар деш. Цудухьа цу чиновника хӀама аьлча, ший галсаг вале, цу чиновник соцаве веза цо хьалха. Нах кашта дувхаш. Бокова Эсет яхаш министр яхаш ва. Цунах дукха раьза боацаш нах ба. Хьехархой ба, кхыбараш ба, со а ва цу тӀа раьза воацаш. Из мотт дӀабаккха хьалха тоха деннадар вай. Вайна дагадоагӀа из. Сахьташ дӀадоаккха боахк. А шийгара ца доаккхаш, хӀанз цо ма даь, ишколашка Ӏоденнад, оаш шоай безам бар делаш цу сахьташка. А ишколашка, гласный дале, негласный дале, амар Ӏочуяйтаргда, ер уж хьаде. Цудухьа ишколашка сахьташ дӀадоалаш латт. ТӀаккха цу ишколера директораш фу де боахк уж, шоай моттиг болаш баха гӀерт уж. Цунах хьадоалар вайна массанена зе да. ТӀаккха хӀара вар укх чу мел вагӀар, мехка къахьега тӀа хьавена ма вий, укх чу вагӀар къахьега декхар ва. Воацар хьаара а ваьккха, хӀара юрта мел долча ишколашка вай дӀадолалургда, цу чу хӀара классе родительский комитеташ я. И вай я. Да, яьнна комитеташ хьаехийта вай уж комитеташ. Хьабех вай уж нах, дай, берий дай. Собранеш хьаеш, хьал иштта деза, хӀара хьай бера два квартала цӀа мукъа, баьтта цӀа мукъа хьа а вай, хьай дезалхочо мишта деш хьажа. Цун хьа мишта хьех хьажа. Из цига хьавеча мишта лел хьажа, кхыбараш бӀаргагургба хьона. Хьалаткъам чӀоагӀа ба, чӀоагӀа, из шу гӀулакх да ишколашка доаллар дар. Да. ТӀаккха из хьавеча, цунна гургда ший дезалхочо ца дешилга, деша, дешилга, цунна фу эш, хьехархочо мишта хьех, из хьехархо дий хьона мегаш веце, я из цунна гӀалаташ дале яхьа, цига моттиг тоае, хьога хьалха дийцад вай, цу хьехархошта хьехархо веза. Хьал Якъуб дий хьона, кхы а могаш волча хана, кӀезиг дий хьона, ер мо кхы а нах вӀашагӀтеха, хӀара районе я, кхыдар я, уж для повышения квалификации, мишта аьлча да вай цох. Цу тайпара моттигаш организовать даь. Из моттиг хьалорца йой, вай мотт бовза латт, действительно бовза латт. Бовза латт. Хьал со сай вахача юрта. Кхо ишкол я со вахача юрта. Цу кхаь ишколе массайтта чакхваьннав со, хӀара шера воаллаш, дукха белгалвац со. ТӀаккха дий хьона, цу эсшажа цига ма вахий со, ГӀажарта вах со. Цу эсшажа хьалчуяьлча юрташка, цу ишколашка дукхаза хиннав со. Из аз дӀа Муродах Ӏовенача хана, 93-ча шера дар из, шоллагӀча шера цига хьачувахар, цига яьккхар аз ха, Ӏа цига даьккхар аз, юрта чу вахар. Цига кхоалагӀча шера Ӏовеча, цу ишколашка ухаш, царна дика дешачарна книжка луш, сай пари вехт, дӀадоладаьдар аз, иштта леладу аз гӀулакх цигахь. ТӀаккха вай массавар иштта ара а ваьнна, аз хьога хьалха хьоадаьдар из, да далар шо цо, из далар аьлча, саго вацар ганзар. Цхьанне ала ма аьлла, малув вацар хьавала аьнна. Шу багӀаш ба-кх уж. Из хӀама хаьттад сона родительский комитета йича бакъахьа. Бакъахьа. ТӀаккха цу чу дий хьона, цу ишколе хьа дӀаяьннай уж, но плане-м латт, экскурсеш хулий вай. Вай зӀамига, вай экскурси хулий деций? Хьунагӏа долх вай, кхычахьа долх вай. ДӀабахача берашта, боккхагӏчарна, боккхийчарна кхин уже дий хьона, 30 шу даь сага маӀанга, маӀанга хац. Гаьний цӀераш яха хац. ГӀоринга, гӀоринга хац. ТӀаккха е бер Ӏа дӀадигача, бер дӀадугаш хилча, ший дӀадуга момент йолаш мича, милицера хьавийха, кхыдар хьавийха, организовать е, из мишта деза ховш да. Уж экскурсеш вай организовать дой. Вай вож деза хьадайташ, из дӀа ца ийзой, дӀа ца Ӏой. Из деза дац. Ӏаьдало фу ду? Ӏаьдало ду, хьал цу вай хьакимаш баьхача багӀача. Мероприятие провести де, цхьа галочка хьаийзе дӀаболх. ХӀаьта со хилча ишколашка доаллар. Хоть дика дешаш, белгалдаьккха, несколько бер да. Хьавенав, хьавенав, комиссия яьннай, тӀаккха аьле, стихотворени ешта, гӀалгӀай меттала. Кхыдар дергда, хьа вешта предмета отвечать дергда, хьа хаттара жоп лургда хьа цо, но дӀахо ховчарна ховш хӀама дац. ДӀахо ховш хӀама дац. Пачка сразу оал, из цига ишколаш доаллар. Вай вож да ала дехар, из хӀама ца хувций. ХӀама хувцалургдолаш дац, вай тахан хьааьрде, укхаза къамаьл даьдар аьнна, укх къамаьлага ладувгӀаргда. Шортта шоаш дӀа а ба бас вар. О, да дезар фуд, да дезар фуд, меохий, фу де яхар, меохий, о, нах, йоах, йоах. Да дезар да, вай да ала даьнна, да хьадайтар. Хьадайтар. О, сага новкъостал вар, а? Хургдоацар, дулдоацар ца дезар, де могаргдар, де хьаде дезар. Дул де могаргдоацар, хьо де ца хьожаш яхар, де вай да, хьо дулар ма дац хьа. Хьо дулар ма дац хьа. Из бакъ да. Масала, массане наха, хьал цхьа кинашкаш арадоах вайна. Мишта доах ховш вац уж. Хьал цхьа словарь да арадаьккха. ГӀалгӀай-Ӏарбий дошлорг яхар ер Абдул Каиров яхачо яздаьд ер. Укхаза яхар кӀаьда хьарф доацар, кулг йоах, кулг дац, тӀаккха яздаьд укхаза дийхьа цига, фу дер да. Хьал. Из мягкий знак доацаш, нохчий дешаш юкъе чудоахаш, мотт дӀаберзабеш цига хьадеш да хӀама, хьадеш. Из хӀама. Цунах из кинашкаш арадоахаргдоацаш, хьадзе хьада из де, фу дер да. Без лицензии института какого-то нашего, министра образования ли, издательства ли, цхьа кинашка арадоаккхаргдоацаш, касаемо чего? Мотт, культура, Ӏадат, цунах доагӀаш дола, историх доагӀаш дола хӀама, определённый комисси лицензи йоацаш, из арадаккха йиш йоацаш, арадаьккхачун дийхьа таӀазар хургдолаш, хӀама арадаккха деза цун. Из оттаде деза цун. Из ца хуле, ший безам болчо аз Ӏояздаьд аьле, хаттар бахьан Ӏоязде хьаарадаьккха. Аз ийца, е кинашка сайна цӀагӀа, сона деза дакъа, яӀни, ши ден сайна цӀагӀа долаш да е кинашка. Да, хьадеза да, хьагойту. А? Сона дац цӀагӀа да. Хьаден дала бахьан да, Илез вагӀа, хьал дукха, бох, геттара лерхӀаме вола саг ва ер. 160 ага или гулдаьд цу цхьан саго. ТӀаккха фу даьд аз оаш вай? ХӀанз дош да вай Жамбулата де, да, резолюци. Зачитаю проект резолюции общественной конференции «Ингушский язык — сокровищница народа. Состояние и перспективы развития». Было тут несколько предложений, которые рассмотрим, изучим и, возможно, добавим, изменим эту резолюцию. Пока проект. Совет тейпов Республики Ингушетия провёл общественную конференцию «Ингушский язык — сокровищница народа. Состояние и перспективы развития», посвящённую вопросу сохранения и развития ингушского языка, на которую были приглашены представители органов власти, общественных организаций, научного и экспертного сообщества, средств массовой информации и творческой интеллигенции. На конференции заслушали основной доклад члена Совета тейпов Гойгова Асхаба, доклады и выступления участников. В основном докладе проведён анализ ситуации с научной деятельностью в сфере развития ингушского языка, преподаванием ингушского языка в образовательных учреждениях Ингушетии, использованием его в официальном документообороте, в разговорной речи и в семье. Изучены практики других регионов и народов по сохранению и развитию родных языков. Предложен ряд мер по улучшению ситуации в указанной области. Участниками конференции также озвучено своё видение проблемы и пути её решения. Большинство выступающих согласились с тем, что положение дел в сфере сохранения и развития ингушского языка катастрофическое и требует консолидации всех здоровых сил для принятия срочных мер по исправлению ситуации. Обсудив доклады и выступления, участники конференции выработали ряд рекомендаций для органов власти Ингушетии, общественных структур, научного и экспертного сообщества, средств массовой информации и творческой интеллигенции. Рекомендации. Первое. Рекомендовать главе Республики Ингушетия создать совет по ингушскому языку при главе республики. Ввести единицу советника главы для координации всей работы по сохранению и развитию ингушского языка. Создать единую термино-орфографическую комиссию при главе республики. Второе. Рекомендовать Народному собранию Республики Ингушетия провести анализ действующего законодательства в области сохранения и развития ингушского языка и внести необходимые изменения в действующие законодательные акты. Периодически проводить заседания исключительно на ингушском языке. Наладить парламентский контроль по соблюдению законодательства в области сохранения и развития ингушского языка. Рассмотреть вопрос о создании при Народном собрании Республики Ингушетия Общественного совета по вопросам сохранения и развития ингушского языка. Ежегодно предусматривать в республиканском бюджете отдельной строкой финансирование программы сохранения и развития ингушского языка. Третье. Рекомендовать правительству Республики Ингушетия провести региональную научно-практическую конференцию для обсуждения накопившихся в языковой сфере проблем и выработки мер по их разрешению. Разработать и принять концепцию народного образования. Принять комплексную республиканскую программу «Ингушский язык». Создать государственное учреждение Институт ингушского языка и литературы. Учредить Республиканский фонд поддержки ингушского языка, литературы, истории и культуры. Предусмотреть выделение грантов из республиканского бюджета для поддержки проектов в области сохранения ингушского языка, литературы и истории. Оказывать этим проектам организационную, научно-методическую, информационную поддержку. Принять меры по созданию в республике дошкольных и общеобразовательных учреждений, в которых преподавание и воспитание будет проводиться исключительно на ингушском языке. Национальной гимназии, инновационного учебного заведения с углубленным изучением этнокультурного компонента образования, прежде всего языка, а также средние специальные учебные заведения по обучению специалистов в области ингушского языка и литературы. Создать книжное издательство. Периодически на систематической основе проводить заседания исключительно на ингушском языке, обязать также министерства, ведомства, организации, учреждения использовать наравне с русским и ингушский язык, создать сайты на ингушском языке и размещать на них общественно значимую информацию. Четвёртое. Рекомендовать Министерству образования и науки Республики Ингушетия разработать учебники и учебные пособия по ингушскому языку и литературе, входящим в федеральный перечень учебников, учебные и методические пособия по изучению ингушского языка, ДОУ, прописи и рабочие тетради для начальных классов, методические пособия для учителей, дидактические материалы для учащихся, таблицы по грамматике ингушского языка, аудио- и видеопособия. Ввести в программу итоговый государственный экзамен в девятом классе по ингушскому языку и в 11-м по ингушской литературе. Для преподавателей и специалистов, профессиональная деятельность которых связана с продвижением ингушского языка, предусмотреть ощутимые доплаты и другие меры морального и материального поощрения, а также систему стипендий студентам, обучающимся в вузах и ссузах по специальности ингушский язык. Предусмотреть разработку детских настольных развлекательных игр, игровых и учебных пособий для детей на ингушском языке, меры мотивации и стимулирования родителей. Издать большим тиражом сборник специально отобранных для детей сказок, загадок, пословиц и поговорок на ингушском языке с последующим созданием соответствующих аудиокниг. Пятое. Рекомендовать Министерству культуры Республики Ингушетия Совместно с НТРК «Магас» создать студию художественных, документальных и мультипликационных фильмов. Наладить перевод и озвучивание на ингушский язык популярных мультфильмов. Принять меры по открытию Дома писателей Ингушетии. Создать виртуальное путешествие по туристическим маршрутам Ингушетии на ингушском языке. Шестое. Рекомендовать Министерству национальностей Республики Ингушетия организовать работу радио с передачами только на ингушском языке. Обеспечить в достаточном объёме учебно-методической литературой общины и диаспоры ингушей, проживающих в других регионах России и за рубежом. Отдельное и постоянное внимание уделять ингушам, проживающим в Пригородном районе и городе Владикавказ. Седьмое. Рекомендовать органам местного самоуправления Ингушетии принять меры по дублированию на ингушском языке всех указателей населённых пунктов и улиц, табличек и вывесок. Периодически проводить заседания исключительно на ингушском языке. Восьмое. Рекомендовать муфтияту Ингушетии и духовенству ввести в учебные программы исламских вузов и медресе преподавание ингушского языка. Разработать цикл лекций о важности изучения и сохранения ингушского языка и ингушских адатов с точки зрения ислама и периодически проводить в мечетях и средствах массовой информации такие лекции и проповеди. Девятое. Рекомендовать ингушским бизнесменам, проживающим как в Ингушетии, так и за её пределами, поддержать государственные и общественные проекты в области сохранения и развития ингушского языка и литературы. Десятое. Рекомендовать Совету тейпов Республики Ингушетия и другим общественным объединениям обеспечить общественный контроль над соблюдением законодательства о правах граждан в языковой сфере. 11-й пункт. Направить настоящую резолюцию и основной доклад в соответствующие органы и структуры. Всё, вот такой проект резолюции. Мухулла дийна дахьа, дагабаьнна новкъостий стане дийна, Ӏаязде мегаш ма аьнна, хӀама оахаза предварительно хьакийчъяьй.